İkimizden birimiz Ozan'a getiririz elbette. Eğer de ben Ozan'a gitsem, sana benden bir neşe Türkkom ekmek. Eğer de girişince olsa, senin yolların Türk ola, senin tavuşun Türk ola, ben senin yüksektalarını elde tınlayayım, rehatleri tınlayayım, yoratıp tınlayayım, bir temni etip, matur etip yılayım. Ben korsagan gününde yıllarga storup gittim. Şulayların o kortluk nersege getire herkemine. Ben özümüzün bütün ütken ömrümüzde güzelliğini ütkərəm. Maturlukta. Şundan da maturluk bula olur idi mikan o. Bu olmasıydı. Şuna kanaat bulayıq rəşə. Şuna rəşə bulayıq. Kollegalar, dostlar, tuğanlar, hayırlı kez. Olmağın hizmetteşler, kollegalar hem Reysa apayдың ижадына ғашиқ һәм битараф булмаган кешеләр. Ошо көндәрдә Башкортстанның халык артисткасы Рейса Сайфуллинага 90 яшь тулган булыр иде. Без бүген бына шунда күмәк булмак та ихлас йөрәктән Рейса апайдың бына ошо 90 яшен билдәләр, уны искә алып китергә дип йыелдык. Рейса апай Сайфуллина Башкорт сәхнәһе йондызларының береһе булды. Әле бuna Рейса апай башкаруында Башкорт халык яры Зөлхәбирәне ишеттегез. Ярты куат исендә Рейса Гариф кызы башкорт, татар, рус һәм чит ил спектакльләрендә төрле тематика һәм жанр буенча бик күп образларны тамашасыга сыгара. Рейса Сайфуллина, хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез әле без бергәләп Рейса апай Сайфуллинаның гомер һәм иҗат юлларын байкап үтәйек. Рейса апай Туймазы районының Бишкурай авылында туган. Уны авылдашлары бәләкәйдән үк яратып артистка дип йөрткәннәр. Кем белә, бәлки шунда ук хәләтле үткер саякызда авылдашлары зур сәхнәне яуларлык халык артисты буласак дип күз аллагандардыр. Бәлки шулайдыр да инде. Чишмәләй сылтырап аккан тавышы уның авыл клубын яңгыраткан. Кыз үзе укытучылары касан инде яңа спектакльләр куя икән дип гел генә белешеп, урашып торган.
Бәләкәйдән үк өйдә ултыргысқа ултырып шигырьләр өйләгән, йырдар йырлаган. Моңлы кыз балага өлкәннәрнең игътибарын җәлеп итү һис кенә дә кыен булмаган. Әмма үкенескә каршы моңлы бала, бәхетсез бала дигәннәре тормышта аша. 28 яшендә генә әсә үлеп китә. 7 яшьтә генә әсәһез калган Рәйсәне оласыһы Хәбибә үз канаты астында алып үстерә. Атаһының моңлы тальянын хәзер инде башкалар тыңлый. Хәбибә өләсәһе Рәйсәне эш өйргә, кешеләргә ихтирамлы һәм игътибарлы булырга өйрәтә. Кызым, күпер ашы сыкканда аккан һуга карап, теләктәреңде телә. Ходай бәхетле гомер, әйбәт ир, исән һау балалар бирген дип телә дип әйтер була кызга өләсәһе. Һәм дә врачка укып сыгарга яфын дип телә. Әсәйин шулай теләйне бит дип тә өстәй ул. Һәм хысынлап та самавырга кыйрысны шишмә һуына барганда күпер аша үткәндә Рәйсә һәр вакыт агын һуга карап Худайдан үтенә, теләктәр теләй. Бәлки шулай Ходай менән һөйләшүе аркасында ул актрис булып киткәндер, Илдар. Ходайга мөрәҗәгать итү бит ул үҙенсә монолог укуга тиң. Бәхетсез мәлдәре тормышында күп булһа, әмма барыбер дә Ходай уны ишетә, бар теләгәннәрен алдына сыгара. Тик бына врач булып кешеләрнең тәнен давалау урынына Ходай уга кешеләрнең янен давалау өчен һөнәрен бирә. 1949 елда баш калага килеп училищега артист һөнәренә укырга килә. Беренче курста 2 ай укыгас кызның нык халәтле икәнен күреп, уны шунда ук икенче курста күчерәләр. Үҙенең профессионал ижад юлын 1952 елда Аургазы колхоз-совхоз театрында башлап, дүйім алганда 33 ел гомерен хәзерге Салават башкорт драма театрына багышлай. Башкортстандың халык артисткаһы Рәйсә апай Сайфуллина һәләте, тырышлыгы менән сәнгать күгендәге сагу йолдызга тиң. Башта Купан сақтабылай бір-бірі бар деп те білмейді, бірінші екінші курстарда. Шоған теде диплом спектакльдері башланғыз. 3-4 курстарда герой менен героинаны бірге ойнап, ақыры бір-бірі yoratышып ташланық бекен. Шул кеде диплом спектакльдерінде ол юлайды мен Айгулды ойнаным, Хақ Марғалы, Досық хан Мұхаббетті де ол икен де қойдық бе. Ғасыр Железновы көк. Гүл екеу бірге ойнанық енді. Нам бірге, екеу бірге үйленішіп дегенде Аурғазы театрына кеттік. Аурғазы театрында башланып біз бірінші тұрмыш елімізді. Шунда енді. Өз елісінде өз бала тауып үлгірген біз. Балала көбейіп кетті башта. Иптәштәр. Нишләп шул тиклем бала алып кайттыгыз әле? Герой менән героиня аны алып бит хәзер каравы дип тә шулай ибәргәндәр, аталарым да аптырап. Бала торгайным. Әле шуга һөйнүр тормый. Анам бит Салават театры булып киткәнде беләһегез. Салаватка күстек. Унан Салаватка күскәс инде. Базык укырга ташлап киттеле мине, шул өс бала менән Ленинградка режиссерский нәмәтвәләр аны Гитска китте. Мин теге өс бала менән торып калдым әле. Шул өс баланы ошо коллективым, әлеге шул тамашасыларым, үземнең фатирга төшеп йөргән фатир хуҗаларым бергәләшеп карап үттердек шул. Менә шулай башлап йөрдек башта. Bunun indi. Ында Салаватка килгәс. Бөтә үзем яраткан, үземә охшаган, йырлай торган рольләрне уйнап беттем. Баш малымдар, Зәңгәр Шәлдәр, Гали Ивановдар, Аршин Малалар, нинде йырлай торган лирический рольләр бар, бөтәһен дә уйнап беттем. Ул бит
Риса өсөн бик мөһим әйбер дип уйлайм мин. Нәмә теләгәнеңде уйнау. 1967 елга тиклем уйнай ул Салаватта. Тап ошо елда Казан калаһында зур уңыштар белән узган гастрольләрдән һуң Рәйсә апай Сайфуллинаның тормыш иптәше Вазих Кашаф улын Башкорт Академия драма театрына директор итеп эшкә сакыралар. Ире кайда, катыны да шунда. Рәйсә Сайфуллинага Өфөгә күсә. Яңа урын, яңса караш. Рәйсә Гариф кызын тәүдә директор катыны дип кенә йөртәләр. Салават театрының Мәжит Гафури исемендәге Академия театр бик кабул итте. Башта кабул итмәделәр. Сөнки Вазик Кашаповны директор итеп китерделәр. Директор хатыны дип кенә әйләләр иде мине башта. Исемем дә юк иде. Директор хатыныга теләделәр иде. Унан эшләй башлагас бик күп вакыт булмады. Бик тиз өйрәнеп киттеләр. Мин үзем өйрәнеп киттем. Шул кигә коллективка бик тиз инеп киттем. 1969-1990 елларда Рәйсә апай Сайфуллина Мәжит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театрында эшләй. Ошол сурда ул 30дан ашу роль сыгара. Бүтән жанрларда да сыгыш яһай. Иң уңышлы образлары көчле катындар һәм әсәләр рольләрендә. Аманатка хыянат спектаклендә Фатиха, әсәләр көтәләр улдарында Сафура, Балакайларым спектаклендә Хазина һәм башка рольләрдә иҗат итә. Рәйсә апайның безнең сәхнәләге тәүге роле Балакайларым спектаклендә Хазина. Тәүге тапкыр спектакль 1970 елда куела. Хәзер күрһәтеләсәк, бұл видео язмала, ул икенче куелышында. Рәхим итеп без видео карыйк. Мин қалада болмай. Мен қалам. Бұл неге ташын қақларыға кіші кәрәк. Ташлап, ит алмайсың. Жоқ. Ол менің өмірімде өтіп тұрады. Осы. Бұна ені менен шындайын күмілейін, рахатың. Осы, рахматыңа барығысында. Бұна мен оқуды біткәсті. Енілі, зилейліктілі, екігіділі, айтып алырмын. Мен оны бек яратам. Бұл негіт ташында қалдырмады. Өдемет менен бірге алды. Аңыстырайын. Зор еттіріп үй алырға яқты болып тұр. Дәмін алсын. Алсын. Менің орнағында әр вақыт бешкәнлік мән кетіп келеді. Сондай тәмлі. Biz bu günahты atay kaderine yetip koyarız deyip alıp kaynak. Lakin yetip koyup olmanı, özel kurup turgun vakit bulmadı.
Бөгөлтүргө үтебиз. Шуну илтип коюн кызым. İltip buyurman balakay. Bal babamı da kurmaya gider edin. Yine gider uygarda var değil. Ошого бүтесей. Şulaydı. Kaynem, hafız mayalı yılbaş beni diyelim. Şuna bir iki şartlar gider ya. Bana doğrusu bunlar balakay bunlar. Gidelim. Aynen. Emniyet teyzenin anlamak gereğine. Google bu halayı yarayı. Yosek, yaray balakay yürüyorsun. Mine kalmam bu ya. Yaray. Хороша. Замечательная. Бағана бергез. Үтәу керек, обязательная. Ey balakayda. Kulakları var benim. Kustenazları baktığını tuttular. Ay! Vallahi bırakıyorum. Ой, пришел с утра. Біздің бұл хатırlаулар бүгінгі Рәйсә апайдың ойнаған спектакльдерінің жылдарының хронологиясы бойынша түзілген. Шуңа күрә осы тәртипте сценарий сакларга тырышкан, ә инде хәзер хатırлаулар өчен касандыр бергә иҗат иткән, байтак юлларда бергә үткән һәм ошо төрле театрда, Салават театры булган, безнең театрда булган, гүрләтеп эшләгән мәлләрне искә алып, Рәйсә апайды берсе елмаеп, берсе һалышланып искә алыр өчен Сәвия апай Сираева мин һеҙҙе саҡырам. Һәм Ахат ағай Хөсәйенов. Ахат ағай башлап һөйләйһеңме? Сәвия апай. Алмағылы достар, туғандар, әдір бүтінігіділі көрмейім. Әлхамдулиллахи шүкір, Рәйсәне яратқан кішілер генә, һағынған кішілер генә йыйылғандыр дип уйларға йөрәт итәм. Хәзер мин һеҙҙе 49-нсы 50-нсе йылдарға алып ҡайтмаҡ булам. Сөнки беҙ Рәйсә менән уҡырға ошо йылды килдек Өфөгә. Мин улардан кесерәк буларак беренсе курста уҡып ятҡан килеш, ярты ҡыштан бер семестрдан һуң Рәйсәләр курсына күсерҙеләр мине, икенсе курсҡа. Рәйсәне мин ул ваҡытта Рәйсә дип белмәйем, Рая Закирова дип беләм. Ҡыҙ фамилияһы һәм атай-әсәһе ҡушҡан исеме Рая аның. Мин ул курсҡа инеп ултырғас ушым китте. Мин бала саға ғына
формироваться итмеген, мен әле кызсык кынамын. Нишләп тә шулай инде хуш вакытны асылтып яшәгәнгә лә шулай булгандыр. Улар шундай өлгергән матур кызлар, шул хәтлем улар ушым китте, улар курсына инеп утыргас, үземне бер бысмактарак тота бирдем гелгенә. Шул вакытта ук улар этюд эшләгәндә ук герой-героиняларды эшләргә тырышалар иде, этюдтала. Гелвазых менән эшләргә тырышалар иде. Шуннан һуң Хакмар пьесасын алып, дипломный спектакльдәр әзерләй башланып, унда ла улар герой-героиня. Шуннан һуң улар Макайоновтың нәмәләрдер дипломный спектакльдәрдә гел улар герой-героиняны уйнап, диплом якланып бит. Мин уларды Рәйсә менән Вазыхты нишләптер аерым итеп һөйләй алмыйм бер ердә лә. Һәм хәтерләй башлаган бер бисектә аерым итеп хәтерләй алмыйм. Чөнки 49 елдан бирле мин уларды гел бергә итеп күргәнмен. Шуна диплом алгас улар шул өйләнешеп, бына үдә һиләне бит инде, өйләнештеләр һәм ул Авыргазы театрыннан Рәйсә Сайфуллина булып яңгырый башлана. Рая Закирова түгел, икенче исем менән. Мин белгәндән бирле Рәйсәнең ана шул бөтә йырлы героиняларда уйнавын күрү форсаты тиде миңа. Biz yarıştıraydık. Reis'te bizim kursta yırlay, paralelne tabula bir kurs, bizim ikinci kurs var ya, dördüncü bulup şu paralel. Sıktığında darigalar kursu. Darigana menen yarıştıraydık bidularda. Gel sağıştırıp, yarıştırıp, udebit yarışaydık mağara. Gururlanaydık ular menen. Şundan hun Reis'enin aktrisi bularak, buna kurabet beyt rollerinde, Ниндәй тәрән, глубокая актриса диләр урыстар. Бuna тәрән, ул һүз менән генә үтеп китмәй. Яһалма күз яшьтәр менән генә үтеп китмәй. Бuna бында утыртып алала, шунда алып инәлә бетле тамашасыны. Бuna шунда яшәтеп хайран итә торган актриса. Аны беркем дә улай күңелле дип әйтә алмай. Шул был актриса ягыннан, актерлык ягыннан бәхәскә инер кешеләр юктыр бында. Һәм был турыда мин тукталып та бик китәһем килмәй. Кеше буларак мин аны кеше буларак сыйфатын гына әле һөйләп киткем килә. 60-нчы елларда минем гаиләм таркалды. Хәзер мингә юл калды, Өфөлә яшәргә мөмкин түгел. Шул хәтлем авыр кисердем, хәтта врачларым да әйттеләр, һеҙгә яшәгән урынығыҙҙы алыштырырға кәрәк. Тинеләр. Шунан хәзер ҡайҙа нишләргә? Салауат театрына, миңә направление Салауат театрына иде баштау, мине шул индереп бирдем мин юлламамды ла, Өфөлә торып калдым. Шуннан барыбер шул Салауат театрына күңелем тарта, сөнки унда минең дуҫтарым бөтәһе шунда эшләйҙәр. Шунан һуң Салауат театрына килергә булғас, бардым сумаданымды күтәреп, Уралымды етәкләп, бардым эшкә алды инде Сабай ағай, гостиницаға урнаштырдым, бер 2 көн гостиницала йоҡлағандан һуң Рәйсә әйтә, сәүгә йөрөмәде. Әйтә килмәгә ди. Ул вакытта Рәйсә 3 бала менән ирен Ленинградка укырга ебәргән инде. 3 бала менән. Ушым китә торган әйбер. Һәм шулар 3 бала өстенә, тагыла мин бер баланы өстерәп, мин барып уларга һайындым. Беркем дә кеше башка кеше мине әйдә сәүгә бергә дип әйтмәне. Рәйсә мине үз дине алды. Ул минең хәлдең ни хәлдә икәнен аңланы. Шул хәтле мин ошо елдарымды хәтерләйм дә, әле лә түгелеп илап алам. Илайым, Рәйсәгә рәхмәтем. Мин илаган, шул вакытта мин бик илай идем. Рәйсә мине юата иде. Үленең йөрәге тулы бит аның.
хәсрәт, кайгы, хәстәр, эш баланы карарга кирәк, ашатырга кирәк, юындырга кирәк, диссатка датырга кирәк, үдегел героиняны уйнай, көндә выездга йөрибез, көндә выезддан кайтабыз да, төнне ул баланың Мараттың штандарынан да юга үтүкләй, төймәләрен тага, иртәнгә дигә әдерләй, диссатка әдерләй. Диссатка тора алмаган көндәрдә Зөһрә аның уң кулы булды. Зөһрә алмаштыра, Зөһрә итә, Мараттарды диссатка итә, шундай сактарда булды. Бик авыр замандар булды, ләкин яшьлек менән шул замандарды без нисектер еңел үткәрдек була кирәк. Яшьлек менән. Рәйсәнең кешелекле сыйфаты менә шунда сагыла. Кешелекле, кешенең хәлен аңлай торган. Ул үгәй әсәй менән тәрбияләнгән. Мин аның бер вакытта да ишетмәдем шул үгәй әсәһенә кыек һүз әйтеп хәтерләгәнен. Һөйләшкән вакытта тугандарын матур итеп хәтерләй. Әсәһен мамыт дигән бул матур итеп хәтерләй. Шул хәтле матур гел кешеләргә позитив уйный. Кешенең насар ягын һөйләп сыгарып һөйләнә торган түгел, позитив. Бәләкәй генә яхшы ягы булган кешенең шул ягын һөйләп сыгарырга тырыша торган бер шәхес ине Рәйсә. Гаиләһендә әлбәттә ул бик бәхетле булды. Яраткан кеше менән гомер итте ул. Өч баланы тәрбияләп кеше иттеләр алар. Аллага шөкер, балалары да, ана Мараты яшьтәр театрында гөрләп эшләп йөри. Заслуженный артист бүгенге көндә. Зөһрә беблен хуҗабыйт инде ул, СТТда эшләп йөри. Рәйсә үткән гомере аның бик емешле булды. Сәнгатебезгә бик күп өлеш индергән шәхесләрдән бере Рәйсә. Мин аны бик матур хатирәләр белән, яшь аралаш хатирәләр белән хәтерләй торган вакыйгаларым күп минем, һәм тыныс ятһындар, тыныс йоклаһындар. Рәхмәт, бик зур рәхмәтем зур Рәйсәгә шул яктан. Аллага шөкер, минең тормышымда ошондай кешеләр сораналар авыр вакытымда. Рәхмәт. Рәхмәт, Сәвия апай. Һеҙҙе әле тыңларға килә. Алла бергә киләсәктә әле ошондай кисәләрҙә үткәрергә тигән үҙемдең шәхси уйым да бар. Сөнки беҙҙең үткән артисттарыбыҙҙы оноторға, беҙҙең киләсәгебеҙ ҙә бик ни генә булыуы бар. Рәхмәт, Сәвия апай. Хата әйҙәгеҙ. Бик матур әйттегеҙ, Сәвия апай. Рәйсә апай тураһында. Беҙ училищені бітіргәс 66-сы ел мені Салауат театрына ебәр. Унда Вазик Асапович баш режиссер ине. Ул беҙҙе һайлап алды. Беҙ исә кешене. Беҙ бардык унда 5 кеше. Ошонда барғас та беҙҙе Рәйсә апа шул тиклем ихлас күңел менән, саф күңел менән беҙҙе ҡаршы алды. Беҙгә бик матур ролдәр бирҙе Вазик Асапович. Мәҫәлән, шуларҙың береһе Һәвиә Дәүләтшинаның «Ырғыҙ» романы буйынса эшләнгән «Ырғыҙ» пьесаға тип әйтәйем инде. «Ырғыҙ» романын сәхнәгә ҡуйҙылар. Шунда Рәйсә апай Гөлйөҙөмдө уйнаны, ә мин Имайҙы уйнаным. Бик матур образ тыуҙырҙы шунда Гөлйөҙөмдө. Улар уның әхирәте бар ине, уныһын Ғәлиә апай Әмирханова уйнаны. Шул тиклем ихлас, матур, янып торған дәртле йәш ҡыҙҙарҙы мына сәхнәгә шул тиклем матур итеп сығарҙы ул. Уның тыуҙырған образдары ихлас, матур булды. Һәр береһе бына үтенсәлекле, бер-береһенә оҡшамаған. Икенсе спектакль Мостай Калиндың Айгөл илендә Зөлхәбирәне уйнаны. Мин унда Ришат Галинды уйнаным.
Biz anın mınan ulu spektakl bilen Sverdlovski kalalarında hem Şilyabe kalahında batur etip Resuller'e yürüp kayttık biz bir 15 gün tirane. Büyük batur kabul ettiler spektaklde. Oşundala ahat buğanım oş ayrat işte. Bu obraz, büyük batur obraz. Ul hine ilişip duratı. Min ulu obrazga Bizim işlep girmedim. Ben avvot bulup girip gittim. Onu Albert Mustafa'nın işlep sağardı. Premier etken günde ayağın handırdı. Şunlar ben girip gittim spektaklge. Şu ben yaptırıp kaldı o spektakl. Salavat tiyatrında şu etip 2 matur rol işlep. Ben 67. yıl Akademik Tiyatrı'na gittim. Çünkü dik gazlı kolaydı bu vakitte. Nık gazlıydı. Baş avurtta, gazetelerini kayta hem yazlı, gündü, kışlı, aylar boyu gazetede yürüydü. Gey günü girip, bir 2 aydan aşağı gazetede yürüydü gayrı gey günlerinde. May ayında sıkıp biter, uğrak başlanmaz, eli sesi bitmeden, uğrak başlanmaz, bir ayda turgaydı gazetede. Şuna etip, uzak yıllar birge gazetörlerge yüründük biz. Hem bunda işkakildi bitin Akademik Tiyatrı'na savuya reis apay. Bunda da ol büyük matur obrazlar tavdırdı. Birine okşamagan. Mesela buna eğitmenler tribunal spektakli. Onda Mullayan ağayından 2 uğru oynanırlar. Şu tikli matur oynanırlar. 2 hele batur oynanırlar. Mullayan ağayda, reis apayda. Şu tiklim ihlas oynanırlar o spektaklde. Buna hele şu girişimler, şu spektakl kuydadım da benim. Ben onu bir üslup tapır kararım yani. Ben okşağın spektaklerde bir üslup tapır karar olam benim gidimse. İhlas oynanırlar. Her obrazdılar. Buna hele bunda kurduk, bana kaydarımda birge oynanıp bir reis apayla şu tiklim birge yaptı, matur kumullu eser. Bizim üçün, balaları üçün yanıp durgan, balaları üçün ulet durgan buna eser oynanı. Biz onun oynağanına buna benim güdümden kumullu bir yumuşak o. Benim yaşlar atılıp burası kadar o. Beni bulardı buna vazikaşa pıştılar. Onu da ikihinde ne hürmet ettim. İşte ömür bir. Barımızda şu emel kötü. Yatkan topraklara tınız bulur, urumlar cennette bulur. Şuluğuna. Amin. Rahmet Akıtay. Zor rahmet. 1971 yılda Akademiyada Andrei Makayonok əsəri boyunca tribunal spektakli koyula. Бұл əsərdə 25 teatrda қарағандан, Bilдәлі театрдан келсеhe Ян Колос, Райса Сайфуллинаның Полина образын көргәс. Вот эта Полина наконец-то меня удовлетворила. Актриса все делает по-башкирски, но тем не менее ее Полина интернациональна, дип сикет хоклануын білдірі. Әхәдер хөрмәтле достар, истәлектәр белән уртаклашырга үзебезнең актриса София Курбангалиеваны һәм Хөрмәтулла Газалиевичты сакырабыз. Рәхмәт итегез, коллегалар. Рәйсә апай минең күңелемдә шул тиклем кешелекле, акыллы, талантлы кеше булып хәтеремдә калды. Монда хәтерләүләр бик күп, шуңа күрә без уны бөтәбез дә шулай итеп беләбез. Чөнки ул икенче төрле була алмый. Мин бер гастрольдә булган хәлдә килмәкче булам. Benim oğlum olayla kaydalar bir 4. yaş, 3 yaşın tulğas şimdi, 3 yaşı yarımlık sakta biz gastrolga sığıp gittik, Reis apaylar bilen birge.
Onun da ismi her kim hüyü üdlege yakınıрақ ини. Bunda iş balalar baktığına indi bırak. Детский дом. Yetim balalarda şunda bir turgan bolganдар indi. Анда bir sahne var ини. Şu Яңа ел кисәһен үткәрәләр. Рәсәп айында булып уйнай. Ә минем ролем мөхәббәттән бала табала. Шул баланы килтереп шул детдомга бирә һәм үзе шунда эштә кала. Балаһы менән бер-бергә булмыйсы. Шунда минем улым малай Илнур сәхнәгә сыга ине шул яңа ел сәхнәһендә. Шуннан һуң балалар бит инде вниманиены күбрәк алалар. Шаян гына малай инде теге нәмә эшләһәләр тамашасы кыскырып көлеп тик утыра шул балага карап. Ул спектакльдә Гобәйдә пайда уйнай ине. Ул шул спектакльдең алагына сыга торган роль шунда ине. Как раз шунда елка сәхнәһенә Илнурда килеп сыга бит инде. Теге саптырып йөри башласа Гобәйдә пайдан куен ишеттермәй халык көлеп шул кул сабып кыдык итеп тик утыралар инде. Bir vakit Gobeyde pay tüzmeni Sofia yeter benim belekey gine rolüme mana şol bala sığıp meşay gider. Meni tınlamaylar şoňa karap tek ulturalar. Başka sıkmahın bul da yetti deyin. Şundan водительге tapşırdım indi İlnur'da. Şol klub terehinde ulturgan maşina rol artına ulturha ederek şamıp kala indi. Nu akırıp ilagana sahnege işitilip dura. Şundan bir vakit reis apay tüzmeni. Gobeyde iti olmay. Etti yine. Hindeme bala sağamanı niye kaprisi çitikten? Sıkan bala sahnege. Ne ben hekayınanı. Hine tavuşunda bütühün işitip duran, etip dura dip. Şolay dip Gobeyde apayda erilep urundan ultırtıp tege balanı tağla sahnege sığardı. Uydigit kudaldana kiltiren gidin. Balaga vнимание көбірек. Ол еще тегі шаян шустрый малай. Шулай айтып, қайда қояғам оны? Үлесейдер, ол атайдар бітін yok ene. Бұна шул орыс еткенде мудрый ана болды. Оның шындай бір ғадеті бар ene. София, не қадам есе ешелі? Мен айтам шумса. Ағала бір yılda yükkes elihgenisi oldu. Beydem şulay resatay. Oy, matur huzuruz tuğanım, matur rollerimde heybet, Allah'a şükür, davay tırış şunday. Buna kayı bir olu kişiler yaşlarda yaratmay bit. Onda onday kadar bulmadı. Ana, ol ese bulabildi, ya büte yaşlargele. Şun yağımına müminin şun diklim hatırımda kalgan, hemen o her vakit ilgime düşken hayın rahmetlimin. Urunu ujmakta bulgan, yani cennette. Biz onu bir vakit tava unutmayı saklık. Rahmet. Herkes hürmetli yemeğe. Reis apayımdın şunday aktrisi barlığı hakkında men üden görgenge teklimuk Salon teatrında 2002 yılda montajcı işleri başladım. Hem şunda anadımda Salon teatrının hürmetli artistleri otura, onlar aldarga vermekler. Reis apay hakkında hem bazı kaşapış hakkında her vakitte yılı hüdmenen tegi yakın spektakl hakkında koyganda, gastrolde yürüyen vakitte hem bigerekte bimahaf bulganlıktan belki gene bölmelerde foto standlar işlenilgenini hemen kanıp qarayın. Hem şunda bik köp tüp rollerde başkargan bundağı artistlarni hemen de bilemen indi. Ulardan yoklığını görüp, bularken dep hemen qarayın. Ben balıktan fotolarından görüp, belki gene bukletler, sağralar yine uşulardan görüp Reis apay degen aktrisi barlığın bildim hem. 2006 yılda Akadem teatrına institut tamamlap kelgezde eң тәуге Башқұртстанның халық артистері деген званиені Reis апайға тапшырдылар. Hem бұл шундай тантаналы шарттарда өтті, hem өдебеттен коллегамызға, hem şu бірінші тапқыр шундай тантаналы сараны көріп, hem
көрнеклі үдімдің бұға теклім Салауат қалағынан білгенліктен бітті хәтерімде тұрып қалды, баққан тұрышып ішләһән, мұна шулай хөрмәт итәләр екен артисты деген кисәгенә студенттың күңелендә уйлап қалды. Һәм шул тәүге иҗат мезгилендә үк без эш башланык, Аманатка хыянат исемле спектакльдә Илдар Гомәров, Сәвия апай да шулай ук, Әхәт агай да, бында утырган һәммәһе мин зәләлә күбәкләп башланып. Бұл минем тәүге ролем инде вазыкашабыш куя, Рәйсә апай төп рольләрнең берен аткара, һәм әлбиттә яңа гына иҗатка килгән кешегә уйнавы бик авыр. Вазыкашабыш режиссер буларак бөтә кеше алдында үзенең фикерен, тәкъдим һүзләрен, тәнкыйть һүзләрен әйтә. Рәйсә апай инде үденсә генә, йылы гына итеп, кеше ишетмәгәндә генә тәнәфес вакытында ничектер үзенең тәкъдимнәрен, тәнкыйть һүзләрен бигрәк тә инде күңелде кыймаска тырышып кына, йомшак кына итеп әйткән һүзләрен хәтерләйм. Әхәт агай да әйтеп китте, без ул спектакль белән, Аманатка хыял спектакль белән 40-45 көнгә Илдар хәтерләйһең, гастрольгә сыгып китәйек. Бuna гастрольдә инде кемне кем икәнлеге күренә. Чөнки көндә гастрольдә буту дип әйтәйек инде. Бер бәлки генә автобуска тиелеп, туган ятып йөрийһең, бәлки генә кунакханаларда дип әйтәйек инде. Ашарга инде 45 көн, 2 ай бергә йөрүе еңел эш түгел. Һәм шунда күренә, сынатта менә уларның инде старый закалка дип әйтәйек инде. Гастрольләрдә йөрүп, әсәһен сүзен татыган кешеләр, улар бик сабырлар иде. Һәм бана шул уның сабырлыгы башкарган рольләрендә дә күренә. Менә Әхәт агай да, башкалар да ул хакта әйтеп киттеләр. Ысындап уның менә киләһе образы хакында да әйтеп китергә теләйм. Ул Балакайдар спектаклендә дә төп рольдә аткарга, бездә менә бында артистлар күбе унда катнаштык һәм унда ла ул бәрелеп булмай, күңелендәге булган фикер, хис-тойгыларны сәсмәй генә, сабыр гына һәм ниндидер тыйнаклык белән генә башкара иде. Менә шул ике ул роль, сәхнәне сыкмай аткарылган рольдә, шуңа күрә бuna Сәвия апай да әйтеп китте. Вазыкашабыштыла, Рәйсә апайдыла айрым һөйләп булмай. Улар хакында һөйләп башлаган, һәр вакытта бергәләр иде һәм Рәйсә апай режиссер катыны буларак барыбыр да ничектер иҗат барышында йөритеп кенә түгел, режиссер итеп үзен бик тыйнак тота иде. Уга шәхсән мөрәҗәгать итеп теге яки бер образ хакында фикер алышкан вакытта харамагалар ул бик кызыл та бармай иде. Ягъни үзенең ниндидер теге режиссер катыны булуыннан файдаланмай иде дип әйтәйек. Керенсә ул башкаларда алга сыгырга, дублерлар да була иде бит инде. Рәйсә апайдан да дублерлары булды. Ул премьераларда уйнамай, керенсә дублерды сыгара иде. Чөнки режиссер булгас, бер кыйынлыгындыр да инде теге үзенең ахираты, үзенең дублеры алдында ваһатлыкты тоеп һәм күбрәк премьераларда яки телевидениегә төшкән вакытта дублерларны алга сыгара иде. Менә шундай киң күңелле һәм әйтергә кирәк, Башкорт академия театрына гына түгел, мен театр дөньяһында үдиген булдырган, үдиден калдырган үрнекле шәхестәр Сайфуллиндар. Рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтле. Айгылдың айлы кистәре спектаклендә Рәйсә Сайфуллина Арина ролендә уйнай. Был спектакль 1975 елда сыга. Арина апай, әйенсе. Арина апай, әйенсе. Бен Арина апай, я. Арина апай.
Kızım, benim yaratkan kadınım, Dnepr boyunдағы қатты бұғышты. Ринопай, Ила, Ринопай, Ила, Ринопай. Хәзер ошо спектакльдә катнашкан һәм ошо спектакльдә генә түгел, Рәйсә апай менән бергә бер сәхнәдә иҗат итеп, уның иң шәп яшь сафтарын искә алып, Дория Ирсаева апай менән Ансултан ханым Бабичевны сакырыр идем. Башлап кулга алганбыз. Başka hilegen kişilerde Münterneyinde hile bittiler. Кабатлылар килә барыбер кызык итеп. Рәйсә апа тураһында күп һөйләргә. Рәйсә апа ул безнең театрда хәзер башлаймын. Салават театрының спектакль менән килеп уйнап китәләр иде. Кирәк булһа. Шунда мин шул тиклем шул яратып карайным уларның спектаклен. Тәүдә килешмәй идем. Ну, карай. Рәйсә апага гашык булдым. Әкренләп. Шул тиклем әле уның нык та үзенә карата, башка кешегә карап та булмый. Рәйсә апаны тыңлайһың, Рәйсә апага карайһың, уны йәлләп илайһың. Шул тиклем мин яшь актриса шундай артистка булып булһа иде дип уйлайм. Шулай итеп уйнап, кешеләрне илатып, үзе лә яшь түгел уйнай иде. Безгә килеп эшләй башлагач, безнең академия театрга инде килде. Кайсан Рәйсә апа уйнай инде, кайсан улар роль бирәләр инде дип йөрим. Шуннан безгә бергә бер спектакльдә булдык та куйдык. Әй, мин шатланам. Шул тиклем Рәйсә апанан өйрәнергә тырышам. Нисек ул ихлас уйнай. Мин уйлайм, безнең театрда тагы кем шулай икән, ихлас уйнай икән шулай итеп үзенә каратып. Һәм бына Айһылуның айлы кистәрендә Рәйсә апа, Гөлли уйнайдар минең менән бергә. Мин бына бит тагы да бар, Гөлли дә бар. Гөлли нисек матур уйнай. Рәйсә апа нисек матур уйнай. Мин кайсан шулай матур уйнармын икән дип кайгырам инде. Шулай булып булыр микән дип. Рәйсә апа менән
Мен енді өсем, ұлғаям, мен өсем, 30 яшқа етем. Рейс апа менен Айгылудың айлы кістерінде, онда яш әлі, гастрольге сыққас, бізді бір бөлмеге қойдылар. Бір бөлмелі, бір койкыла екі ұйықлайбыз, құсақлашып, шына мен Рейс апаға анекдоттар hileyim. Nuriye yıklat indi meni, Nuriye güldürme indi meni deyim. Şundan ben dağla hileyim, başka nemeler hileyip güldürem. Yıklatmanın bana ertege men oynay almayayım deyindi. Şuna meydem, oynama, men kubrak görünürümün ziritilge. Hem bir tırışıp oynayın, uzun egine karatağın deyip, dağı külüşeriz. Ol gastrol, ol bayram buldu bizde için. Ol Reis apalar ilişti onun menen, inin menen yürüp yol edip kayttım әлі Nuriyatine. Nık dostlaştık, dost bulduk. Возрастқа қарамайынса, ол да hileyini mine, мен de hileyim, hileşebim. Her vakitte hem menin nık yakın dostum, nık yakın ahiretim. Asiyapamda var bir yakınrak kirahinin diyeyini. Men aytam, asiyapamla yaratam hineler esapa. Şulay etip men onu nık ağır kesirdim. Gittiğin nık ağır kesirdim. Şundan hoň buna nişlep biz şulay neytemiz. Buldu. Bana buldu. Başlanı. Varmay kaltıray başlanı. İske düşebi öteğile. Dağla kumultuğa. Men Reis apanın oynagan her bir rolün yutup barayınım. Üzüne qarayınım her vakitte. Nesik Reis apa şulay gözünde oynayıken. Buna bir neme işlemeyigine. Bundalar şunday kartina buldu. Yüzün uzak kurhatip kaldırdılar. Düşürgen kişiler de oğa aşık olgandır onun gözlerine. Şunday onun teren gözleri ben başka bir olay görgenim yok. Birinci tapkır onun şulay gözlerini gördüm. Şunday gözlerde bütün his, bütün kaygığı, bütün nemehi uylaganda gözünde görünür. Olay bulup bulmaydır ol bütün gizmeli, bütün bizgele. Bulup bulmaydır onun kıvı. Reis apa bilgrek de buna ol nesik eyteyim indi. Yabay patın kız, krasavitsa, ne iri, ne tugul, men yürüyen kişi tugul. Lakin o sahneye sıkha. Bütün üzerine gelip biteyini. Bilmeyim indi, men onun qarab, özüm qarab, oynab oturabızda, men oğa qarab kitem de, özümde aytmayım eken. Şundan ol kilelem eken. Men bulaydık. Bana şunday gastrollerge Reis apa menen sığırga tileyinim her vakitte. Ol şayanda bulup kite. Koy birde uylanıp da kite. Şu gözleri indi. Durmuştala, biteneme gözlerinde. Şu aktrisini göz aldımdan gitmey, buna şu yüzü her vakitte. Ben ama demek gelinde koramayım, kurmayım da Reis apa sıktı. Gözünden gözü almayım indi. Lakin barabir onun kılık gözü işley almanım. Neme iberge bilmeyim degeyine. Tuktatıp alıp bulmayın. Tuktatıp alıp bulmayın. Hadi ikavlaşıp ileride. Yeme. Ege tutup ileride ikavlaşıp. İkavlaşıp parlaşıp değil mi? Gül tugul bir taptı. Hayır. Bir güne neyse
Айгылының айлы кестерінде менің театрға келіп ұнай башлағаным бірінші ел еді. Һәм ул вакытта, ул спектакльдә, ул Нурия Ирсаева, ул Фидан Гафаров, ул Гүлли Мубаракова, ул Рәйсә Сайфуллина. Олег Закирович ул вакытта яшь иде әле, миннән 1 ел алда гына килгәйне. Ә мин бuna яңа гына килеп, шулар арасында сәхнә актер осталыгының беренче адымдарын гына эшләйнем, һезгә карап. Беренче тәүсиратта мин әйтәм килә, олы рәхмәт бuna шундай бүгенге кисә өчен, шундай сара эшләгәнегез өчен. Рәйсә апай, Кашапчтың балаларына, бuna Зөһрә Вазиховна, Марат Вазихович бunda сакырыгызга ысын күңелдән рәхмәт әйтәм. Театр әһелләренә шундай сценарий язып, шундай матур хатирәләр менән бүлешкән бөтә уны белгән артистларга, коллегаларга ысын күңелдән рәхмәт әйткем килә. Чөнки бuna шундай кисәләр безне берләштерә һәм вакыттың үткәнен артка карап борылып караһаң, ягынан шунда булган һымак. Әле бuna Айгылының айлы кистеренең отрывыгын караганда ла күзгә яшьтәр килә. Ул бит яңа гына кебек иде. Ул күпме вакыт үтеп киткән, 50 еллап үтеп киткән вакыт, бөтәһе лә безнең күңелдә. Һәм бuna шундай кисәләр безгә уны белгән кешеләр өчен генә түгел, яшьтәр өчен дә кирәк. Уны бөтенләй белмәгән бuna яшь актрисалар, ультра актердар, улар өчен дә кирәк. Һәм bunday саралар ысынлап та buna театрды байыта минеңсә. Хистәргә лә нисектер яңа хистәр өстәй. Һәм һәрбер спектакльдә, һәрбер гомереңнең һәрбер минутын кадерләп үткәрергә өндәй итеп әйтергә. Инде Рәйсә апайга килгәндә, buna Нурия күпме һөйләне. Сынап та уның buna ошо сәхнәне һәр репетициялар ошолай тулы итеп, полная внутренняя наполненность. Һәр вакыт теге әле генә кабул иткән реакция менән buna ошо хатты укый. Һәммән тагыла бер сәхнә бар иде. Ул хатты укып утыра. Алеся йокунан уяна ла, өләсәһенә килеп, шуннан тиз генә хатты яшерә. Репетицияларда ла карайм, ысынлап торып күз яшьтәре менән бер нимә дә язылмаган кагызга карап Рәйсә апай илап утыра. Мин хайран калайным, шулай да була икән дип. Күпме фикерләр үтәргә тиеш баштан, күпме хистәр, һәм buna актер осталыгы ысынлап та шуннан башлана, именно внутренняя наполненность дигән әйбер. Һәм яшьтәргә бу зур үрнәк иде, зур үзе бер мәктәп иде. Ул спектакль гомумән эшләүе буенча, ул бит этюдный метод белән эшләнелде. Әйбит язылмаган сәхнәләр этюд белән эшләп барлыкка килде, һәм дә драматургия барлыкка килде дип әйтәләр булар. Шуңа күрә лә бик кадерле булгандыр бу спектакль икебезгә лә, һәм buna Нурия менән бүгенге кисә башланмас бурында хәтергә алдык. Без бер-беребезгә ярдәм итә идек. Һәм бер рольдә булуга карамастан, Нурия миңа ниндидер үзенең подсказкаларын әйтә иде, алай эшләмә, булай эшлә. Һәм премьераннан һуң шоколад килтереп бирде. Миңа ул вакытта ул шул тиклем яшь актрисага нык кирәк әйбердәр бит ул. Игътибар. Рәйсә апай һәр вакытта ла минең күңелемдә buna шулай өләсәем булып калды. Башка бер спектакльдә уйнарга туры килмәһә лә, ул сәхнә артында булганма, коридорда үтеп киткәндә булганма, арканан һөеп, кызым, хәлләрем нисә? Йылы һүз менән һүз кушып, хәлләр һорашып, ул ысын мәгънәһендә өләсәй йылылыгын һәр вакытта шәй. Һәм әйтә килә, ундай
kişi bularak, onun sıfatları, aktrisi bularak da her kimge has түгел. Hem onu kaderlep iske alırga gerektir. Bana onun intelligentnesi, onun көңіл байлығы, ул сынап та зур хазина. Рәхмәт сезгә зур итеп бuna ошо кисәсен. Иң әдәпле кеше күк инде миңа. Шулай булгандыр да ул әдәпле. Шундай яшьтәргә бернинди авыр карашты ташламай иде. Шуңа күрә яратканбыздыр Рәйсә апаны. Ул шундай Бина кутма әдәпле кеше буларак балаларын да шулай итеп тәрбияләгән. Әдәпле итеп, культуралы итеп, кешеләргә әйбәт мөнәсәбәттә булырлык итеп тәрбияләгән, үстергән. Үзе кебек. Рәхмәт, зур рәхмәт. İjatçılarның гомере шулай. Үздәре фани дөньяны калдырып китәләр дә, әмма улар тудырган образлар сәнгать күгендә кала. Яшәгән елдары, уйнаган рольләре белән улар үздәре лә халык хәтерендә сагу йондыз булып яшәй. Әсәләр, көтәләр улларын спектаклендә Рәйсә апай Сайфуллина Сафура ролен башкара. Безнең күбебез беләбез бит инде ул спектакльдә ул вакыттагы Академ театрдан иң йондызлы, иң күренекле артистлары катнашкан. Хәзер бына шу спектакльдән бер үзеп карап үтәйек. Мин еңә ышанам балам. Ышанам. Рәхмәт исә. Әсәкәем. Минем бер хромма юла килсә. Әгәр бер көн килер. Минем булам. Орыстан үтәмәне. Минем булам. Намысына тап төшерде. Минем булам. Коркак булды дигәләр. Нишләдең? Нишләдең дигән? Нишләдең? Улымда башлатырмы? Бер әсәлә баламнан баш тартмай калам. Әсәләрнең әсе ялгышы шул. Яхшы бүген миңа сен күзләреңдә нур күренә сен. Үстәрә тавыш белән күренә сен. Юк, һич башка булдырында түгел. Һич булдырында. Шундай хәбәр китерәләр. Йөрәгем ярылып үлгән. Kadir'le Saki'yim. Saki'yim. İnan bana. Ey Saki'yim. İrtega ilaçım. Çok iyi. Театр билгесе Сөйдік Сәхиулы Сәйдовтың Рәйсә апай рольдәре хакында уларның барыгы да югары фикер, тәрән хис тойгыларынан яшәйләр. Актриса үзе уның горур героиняларла куркып калмай, ә киресенчә яу юлына басып, манарага менеп, бар дөньяга сан кага башлайлар дип әйткәйне. Инде Рәйсә апайның безнең яхшы хәтердә булган тагыла бер роле Мостай агай Каримдың үзенең әсәһен, вазифаны уйнаган ролен искә алып үтәйек. Язмыштардан узмыш бар. Ил өстендә имеш йөри бит. Акыллык белән белән капылыр. Boş yürüyen her haberde tınlay kalkan zihnine küs gelip koy vazifa. Бигрәк кенә аты гыйшык тотышалар диби. Хайыр белән зөһрә күр. Muhabbet, yardım, düğün, muhabbet, düğün aşyalı. Buna bil, ötekine yaratıp bilmeden. Bilmeyim, nisik yaşatmayıp yapıldın yalayı yalayı. Янымында, савабында, әркім өйдесін өйдесін.
Ақылдызын Хамзаға риза болып келуілі шул мәрәхим арқағындағына екен. Мәрәхимді тағыла бір тапқыр көріп болған Хамзаға кеуәсі ұлтығы туп-тура ехәнемдің өзіне кетірге ризамын. Әйткен деймі, ойлаған деймі. Бұл адам білгенде, Құда білсе, дүнияның дейтілік үплі болыр еді. Қайындырға адамдар артығырағын біле, онан да артығырағын дейлі. Мәрәхимдің яшілі отырға етіп бағады бұл мөмендігін дәші? Ана шу мұхаббет дегенің яш бұрапта мал ханапта тұрмайшы бол. Қай, сен бұны өзіңде бір яқшы біләді вазифа. 1902 елда Әсәйдәр һәм Бәйбәйдәр спектакльдә күрә. Онда инде Рәйс апай Айдара Ахатовна ролен башкара. Хәзер Рәйс апай менән турында хатирәләрем белән бүлешергә үтемдең абакташтарымды Эльвира Юнусова һәм Изәлә Хәйруллина Сахрам кызлар рәхим итегез. Әйдә Гүзәл Маликова. Mesela kıvrak ileri bitti. Çünkü mesela kıvrak işlerini, kıvrak spektaklerde yaşlanlar Reysa Payım'la. Ben birinci sene bir-iki spektaklerde aynı konumuna. Buna asılmak da bugün ettiler indi matur kise. Şöyle bundan bir yıl mayı bulduram, bir bizge yaşlar tığılı bulduram. Hatırlayıp iske alıp. Ben buna kişilerdi kimdiler hatırlay başlasam, en başta benim kulağımda onlardan tavışı yankıray, en birincisi. Ondan onun şul kişinin yüzü, onun hareketleri, onun obrazı peyda bulan. Buna Reysa Payım'dan da şöyle buldu, buna kesen birli, buna bir nesekler uylab yürüyken, en birincisi onun tavışı işitildi buna kulağımda. Onun такой своеобразный өзінің тембры бетінде тауышының хейлеген тауышы. Ерлаған тауышын біз бұна ишетіп кенә біле, біз бұна телевидение ялмаларынан, çünkü biz ол спектакльдерді көріп үлгірмәнік, яш сақта бұна үзе айтып өтті, Рәйса апай бүтін ерлай тұрған лирик героиняларды ойнап өткен, бәхетлі актриса ені. Ғұмымен Рәйса апай Сайфуллина ул үзенчәлекле актриса ине. Onun buna әйттеләр, бында мин кабатланам әлбиттә. Үзенең генә карашы бар ине сәнгатькә, театрга, үзенең генә тойгылары, үз фикерләре бар ине бuna сәнгать хакында. Buna безгә бит Рифат Вакилович әйтә торган ине, сәхнәлә fikir yürüte bilir gerek. Fikir en birincisi sahneledir. Şunun için buna Reysa apay olsunlap da ol fikir yürüte bilgen aktrisa yine. Ol özünün obrazların buna psikologik yaktan teren asıp şunday usta edip doğdura bilgen aktrisalardan biri heyni bizim teatrda. Buna turmuşta asınlap da o bulay üze tınız kına, әкірін генә һөйләр шундай басалқы кеше әлеге бuna сәхнәгә сыгһа сылап да бөтенләй икенче кешегә әйләнә иде. Чөнки күзләре янып, ниндәйдер теге ялкынлы, ниндәйдер темперамент барлыкка килә иде оның. Шуның өчен дә оны караганда, оның һәрбер һүзенә, һәрбер хәрәкәтенә ышанып ултыраһың. Һәм бuna bunday şöyle әйтеп үттеләр, әйтергә кирәк шуны тагыла. Ул бuna минем күрүемчә образларны тудырганда, ул ниндәйдер теге эксцентрик дип әйтәйекме, шундай теге ниндәйдер теге яркий краскалар кулланмай ине, минемчә. Оның барыгы бuna
ісінде туып, ул шуны фикер аша үткәреп, йөрәге аша үткәреп хәрәкәт итә ине. Шуның исендә бына әлбиттә оның образлары барыһы ла шундай тәрән мәгънәле, психологик детальләргә бай тәрән образлар булды ысынлап та. Мин бына тормышта Рәйсә апай менән фикер алышырга, һөйләшергә ярата инем. Һәм безнең шундай ошо һөйләшүдә бик кызыклы ине. Чөнки Рәйсә апайдан бик күп нәмәне өйрәнергә була ине. Ул бик күп нәмә белә ине. Ул нык укымышлы ине. Ул бөтен классикаларда әйбәт белә ине. Классика әсәрләрен, дөнья классика әсәрләрен яхшы белә ине. Бына хөрмәт әйтте шикелле, ул әкрен генә килеп, сыныпта безгә яшьләргә үзенең тәнкыйть һүзләренме, үзенең кәңәшләрен әйтеп китә ине, бына матур гына итеп, акыллы гына итеп. Шуның өчен әлбиттә бик тә рәхмәтлебез уга. Бына әйтәләр бит, сәхнә ул бына шундай лобное место диләр бит инде бит. Без артистлар аны беләбез. Сәхнәлә бар бына эске кешенең, актерның булһын эске дөньяһы күренә, уның характеры, уның темпераменты, уның булмышы. Сәхнәлә бына шуларды яшереп булмай диләр. Бына тормышта Рәйсә апай ул ысынлап та әйттеләр, бына бик йылы кеше ине. Асык йөзле, мөләйем шундай. Һәм бына ошо йылылыгы уның сәхнәгә лә күсә ине. Шул уның образларын эстән нисектер байыта ине, уның үзенең эске дөньяһы, үзенең йылылыгы. Бына әйтәләр бит, сценическое обаяние диләр. Бына Рәйсә апайда бына ошо сценическое обаяние булды. Ну, тагыла бына бер-ике генә һүз әйтәм. Ысынлап та Рәйсә апай хакында һөйләгәндә Вазиф Кашапов турында әйтмәй бернисек тә мөмкин түгел. Бына мин уларды күрә инем, бына теге чеховский геройлар кебек улар бына минең бына калдылар, бына минең күз алдымда шулай торалар. Чеховский геройлар, сынап та улар шулай. Шундай интеллигентлар, бына безнең башкорт интеллигенцияһы. Улар гомер буена бына сынапта кулга кул тотынышып, бер-беренә терәк булып, бер-беренә тиң булып, улар матур сәнгать юлын үттеләр һәм матур якты эз калдырдылар безнең театр сәнгатебездә, бөтенләй сәнгатебездә. Һәм бына ошондай шәхесләр белән бергә эшләү, бер сәхнәлә иҗат итү минең өчен бик зур бәхет ине. Һәм бәхет булып тора, мин язмышыма рәхмәтлемен шуның өчен. Әйтәләр бит, кешене күпме хәтерләйдер, яшь буындар күпме һөйләйдер ул кешеләр хакында, шунса кеше яшәй диләр. Ул ысынлап та шулай. Шуның өчен Рәйсә апай, Вазиф Кашапов һәм безнең олы артистлар, бездән киткән артистларыбыз, без уларны гел һагынып, искә алып, ысынлап та гел уларны искә алып һөйләйбез. Улар безнең йөрәгебездә һакланып килә, мәңге һакланасак. Рәхмәт уларга. Рәйсә апай турында бик күп хәтирәләр бар әлбиттә. Бына без театрга килеп кергәч тә безне әсәй күп каршылану. Мин балакайларымда бына Зиләйлүкте уйнаһам, күрше кызы һәр вакытта да уга ярдәм итеп йөри. Һәм Рәйсә апай миңа бер вакытта ла тавыш күтәрмәде. Бер вакытта ла һин улай эшләмәйһең дип әйтмәде. Йылмаеп кына карай да башка бер һүз әйтмәй. Бына мин хәтерләмәйм уның миңа ниндәйдер авыр һүз әйткәнен шул спектакльгә сыгарганда. Һәм без адаккы уның Рәйсә апайның адаккы теге Хазина инәйде уйнаганда иң һуңгы сәхнәһен бөтәбез дә сыгып карай торгайны. Нисек итеп ул бына һуңгы тапкыр балалары киткәс, теге тимергә китереп һуга, күзенән сөбүрләп, яшьтәр тама, бер тавышы ла сыкмай. Шунда бөтәбез дә поклонга сыгарга турабыз, бөтәбез дә илай торгайбыз. Шундай тетрәндергес итеп эшләй торгайны шул һуңгы сәхнәне һаман да күз алдында тора.
Минең икенче спектаклем бына Фәрит Богдановтың Аманатка хыянат спектаклендә Рима роле булды. Ул Фатиха әби бер авыл кешеләре әлегелә баягы мин уга ярдәм итүсе авыл кызы инде Рима. Бына шул вакытта да бергәләп эшләгән вакытта гастрольдә күп йөрдек. Бына Хөрмәтулла Газалиевич әйтте. Бик авыр юлгы йөрдәрдә йөрүнек бит инде. Бер тапкыр да бына ул йокламай торгайны автобуста. Без бит инде таңда гына кайтабыз гастрольдән. Һәм кайткан вакытта бөтәбез дә йоклайбыз. Рәйсә апай нисектер гел уяу була торгайны. Бер йокламаны ул бына. Кайбер Гүләславны ултыра 5 минуттан башы төшеп китә торганча йоклап китә иде. Рәйсә апай нишләптер ул бөрүдә бик дә йоклап ала торгайны, ул йокламай. Бер шулай төндә кайтып киләбез шул Аманатка хыянат менән. Төндә таң алдынан инде 4тә тирә булгандыр. Микән 5нчеләр булды, таң атып килә инде. Томан, аппак бер нәмәләр күренмәй, кайтып барабыз. Юлда белмәй, бына юлда күренмәй. Шофер шул туры юлдан бара. Бер заман Рәйсә апай кыскырып җибәрде. Бөтәбез дә уянып киттек. Томан алдында юлдан күптән сыгып киткән булганбыз икенче якка. Ниндәйдер упкын янында автобус тора. Шул тиклем бына оның әллә нинди күңел һизгерлеге булганмы? Беркем дә бер нәмә күрмәй, шофер да күрмәй. Шуннан нәмә булгандыр ул. Ну бына ошулай авракта турабыз, огромный атта упкын автобус тора шулай. Шулай Рәйсә апай безне ул коткарып алып калды дип әйтһәм дә яңгылыш булмас. Шунда ул шоферды һуңынан кайтарып җибәрделәр әлбәттә. Ну, куркыныч булды инде, бөтәбез дә калтырап тора идек. Шундай бер хәл булган. Аның күңел һизгерлеге ниндәйдер ул табигатьтән бирелгәндер инде уга. Ул сәхнәле лә шулай аның күңеле менән уйный торган актер бит инде. Һәм ул быны Сәвия апай булгас илгә килеп төште бер тагыла бер тарихы. Ул һәр вакытта ла ыңгай образларда уйнаган. Мин кире образ уйнаганын хәтерләмәйм Рәйсә апайның. Шунда ла Фатиха инәй бит инде төп образда Сәвия апайның беренче актта эпизод роль. Ну, сәбәп эшләй инде Сәвия апай. Шуннан бер Гафури районында булды шикелле Сәвия апай бит бер Сәвия апайның танышы килде. Сәвия апайга дифирамбылар укыны. Сәскә бер дур букет сәскә тоткан. Сәвия апайга килтергән сәскә мин һиңә спектакль адагында сәскә бирәм дип. Бөтәбез дә көтәбез инде Сәвия апай ярар, мин поклонга сыкмай торгайны, бүгін сыгам инде ди. Сәскә килтергәс инде. Шуннан спектакль бетте, аплодисмент, теге апай килеп керә, Сәвия апай поклонга калды. Сәскән хәзер уга бирә дип бөтәбез дә көтәбез. Бұл Сәвия апайды үтеп киттеләр, Рәйсә апайга букетін тапшырды, рәхмәт әйтеп. Барыгызга да рәхмәт динеләр төштеләр китте. Барырга юк микән, урап китте шулар. Ул бит спектакльдең башында бит Сәвия апайга бирәм дип бөтә әйтеп кирип китте. Бөтәбез дә көтәбез. Шуннан алаттан инде Сәвия апайга ул Рәйсә апай үзенең сәскәһен тапшырды. Белә бит инде кемгә алып килгәнен сәскән. Бына шундай хуш күңелле, бына ыңгай кеше ине ул. Үзе тормышта да ыңгай, бына сәхнәдә лә гел ыңгай образдар. Һәм минең тагыла әйтәһем килә, бына безнең театрда зур бер вакыйга булды. Белоруссиянан эңер төшкәс Дударевтың спектакле, улар Шамил агай белән партнер инеләр. Шул спектакль бына шул тиклем тетрәндергес булды. Бына һуңгы бүт дип әйтәйем, шул спектакльдә атмосфераға шул тиклем искитмәл, бына сәбәләнеү дә юк. Шул ябай гына итеп үзләрдә биләйдәр, бына күңелгә барып керә. Илап ултыра торгайны шул спектакль. Шул Белоруссиянан Алмаш, улардан рус театрынан бер актер килде, Алмаш уйнадылар. Уларның актерлары безгә килде. Безнекеләр башкортса уйный, ул русса уйнады ул актер. Зал шыгырым тулы. Бына
шул атмосфераны, хотя партнерлар үзгәрде бит инде, шул Рәйсә апай шул атмосфераны боҙҙорманы. Бына урыс телендә һөйләһә лә партнеры Белоруссиянан килгән. Ул үҙе бер сенсация булды бына ошо уның бына ошо спектакльдә Эңер төшкәс спектакле уларның ниндәйҙер бөйөклөгө, менә Вазих Кашапичтың режиссер буларак бөйөклөгө күренде шунда. Рәйсә апайҙың ниндәй ябай гына һүҙҙәр менән ниндәй бөйөк булырға була. Һәм бына ошо эксперименттар бына әле лә булһа бик әйбәт булыр ине. Уны кем уйлап тапҡандыр, шулай алмашлап артисттар бер-береһе менән уйнанылар. Һәм ниндәй ҙур юғарылыҡта үтте ул спектакль. Һәм мин Вазих Кашапочкала рәхмәтлемен. Мин күп ролдәр уйнарға тура килде унда. Һәм бик ҙур рәхмәтлемен Рәйсә апайға. Ул миңә инәй дә булды, өләсәй дә булды, әсәй дә булды сәхнәлә. Мин уларға ҙур рәхмәтлемен һәм улар алдында башымды эйәм. Мин Рәйсә апай менән бергә спектакльдәргә уйнарға тура килмәне миңә. Әммә ләкин беҙҙең Башҡорт академия драма театрының сәхнәһендә ул тыуҙырған образдарҙы, ролдарын күреү бәхетенә ирештем. Бына әле әйтеп киттеләр бит, әйттегеҙ бит. Эңер төшкәс спектаклендә Ганна ролен күрҙем. Балаҡайҙарымда Хазина ролен ҡараным. Еҙнәкәй Вазих ағай ҡуйғайны ул комедияны, шикарная комедия. Шул комедияны ҡарап һоҡланып, саҡта мин студент ҡына инем әле ул. Шунда Сафия ролен башҡарғайны ул. Әле мына ҡабатланыһы килмәй. Но башымда мына шундай матур-матур хәтирәләр менән барлыҡҡа килде. 2005 йыл булды буғай, 2005-ме, 2006-ме. Ошо Башҡорт академия драма театр коллективын ебәрҙеләр гастролгә. Салауат, Дуван, Ҡыйғы яҡтарына сыҡтык. Ул саҡта беҙ инде 3-нче курсты тамамлағайным буғай, шундай практика бар ине. Беҙҙе студенткаларҙы, студенттарҙы коллектив менән бергә сығарып ебәрә торғайнылар, шулай бит. Практика үтер өсөн инде шул яйлап беренсе аҙымдар яһарға инде шул театрҙың сәхнәһендә, спектакльдарында. Шул мин тағы ла 2 ҡыҙ инде беҙҙең группанан, Франиза, Эмма булды буғай. Сыҡтыҡ коллектив менән бергә шул районға инде. Уставые гастроли тип атала ине ул. Быра йөрөнөк буғай. Ә ниндәй артисттар менән беҙ йөрөнөк? Ниндәй артисттарҙы күрҙек беҙ ул гастроль ваҡытында? Рәйсә апай, Асия апай Нафикова, Хай ағай Фахриев, Люзә апай Фахриева, Шамил ағай Рахматуллин, Зинер апай Атнабаева, Назир ағай Ашаф, Ашаф ағай Назиров, Рафуйтегет. Бына шундай ҙур оло шәхестәр менән йөрөргә тура килде гастрольдарҙа. Һәм бына хәтерләйем, беренсе аҙымдар яһайбыҙ бит инде. Шул тиклем тулҡынланам. Ҡайҙа баҫырға белмәйем. Булаҡайға баҫһам нисек булыр икән, уңға баҫһам насар булмаҫ микән. Бесәй булаһын һыуға ташланылар да, был йөҙөр микән, юҡ микән тигән кеүек. Йөҙөргә кәрәк бит инде. Һорарға оло актрисалардан артыҡ һорарға баҙнат итмәйем. Ҡыйыулығым етмәй. Йәш саҡ бит инде, ҡыйыулығым етмәйҙер инде. Хәҙер булһа һорар инем. Ул саҡта ҡайҙа инде? Тырышабыҙ инде. Шунда Рәйсә апайҙың хәтерендә килделәр гәмә. Күргәндер инде тулҡынланып торғанымды. Арҡамдан һөйөп, шундай йылы һүҙҙәр әйтеп, мине ҡеүәтләп, шундай матур итеп кенә кәңәштәрен биреп, минең ҡанатларым барлыҡҡа килде. Күңелем күтәрелде. Бына шул хәтеремдә ҡалған. Быуындарым нығынды, нәмә тип әйтәйем инде, үҙемә көс таптым. Бына бәлки беренсе гастролем булғас микән инде, шул ныҡ хәтеремдә
барлыкка тура нык хәтеремдә калган инде. Шул ни өчен буны һөйләйм, шул Рәйсә апайның доброжелательность русча әйтмешләй, һәммәбезгә лә, һәммәһенә лә. Ул олы актер булганмы, яшь әле генә театрга килгән актриса или актер булганмы, барыгына ла йылы һүзе итә, барыгына ла ихтирам белән караны ул, барыгына ла игътибар белән караны. Киң күңелле ине Рәйсә апай, матур күңелле ине. Рәхмәт уға. Вазих агай шулай ук ине, Вазих агай Сайфуллин шулай ине. Бына тагы да бер онытмакка дип килә инем. Бик матур спектакль барды 79-нчы елларда, Ай булмаха йондоз бар. Мәдинә ролен аткарды. Шул тиклем йөрәккә үзгүс уйнаны ул Мәдинә ролен. Шул тиклем мин бу спектакльдә әллә ничә тапкыр килеп караным. Уның моңлы тавышы Рәйсә апайның шундай йөрәк аша үткәргән ошо роле, йырлаганы Мәдинәкәй Гөлкәем, бәгыркәем дип йырлай иде шул спектакльдә. Бына шул уның моңлы тавышы әле лә булһа минең күңелемдә, ниндәйдер күңелемнең нескә кылдарын сиртеп үткәйне шунда. Бына шул күз алдымда тора инде. Исәмә ел үтә әле. Бына дөрес әйттеләр агайдар, Эльвира, Минзәлә, һәммәһенә һәрбер әйткән үгезгә кушылам. Кабатланаһым килмәй. Матур кешеләренә, Рәйсә апайда, Вазих агайда матур кешеләренә, бере актриса буларак, икенчесе шулай ук актер булды бит инде башта шуган режиссер буларак, матур кешеләренә, матур яшәгәннәр, матур балалар үстергәннәр. Марат Сайфуллин яшьләр театрындагы, рус труппасындагы актер, халык артисы билдәле. Зухра Вазиховна, мин һеҙгә айырым рәхмәтем ҙур, сөнки Зухра Вазиховна оҙаҡ йыллар Дом актерла, Союз театральных деятелей да һаман да матур итеп эшләп килә. Ул Әхтәм агай Абушахмановтың правая рука тиҙәрмәле, заместитель председателя Союза театральных деятелей. Ә мин инде беҙҙең театрҙың уполномоченный булараҡ йыш ҡына һеҙгә Зухра Вазиховна мөрәжәғәт итергә тура килә. Матур итеп кәңәштәр бирәһегеҙ, матур итеп ярҙам итәһегеҙ, матур итеп проекттар булдыраһығыҙ. Һеҙгә мин ҙур рәхмәтлемен. Бына бөгөнгө кисәне ойоштырғанығыҙ өсөн рәхмәтлемен. Сөнки атайығыҙҙы, әсәйегеҙҙе шулай хөрмәт итеп, бына шулай итеп кисә ойоштырғанығыҙ бик кәрәк, бик кәрәкле. Беҙҙең өсөн дә, яңы театрға килгән йәштәр өсөн дә, улар белһендәр ниндәй ҙур шәхестәр эшләгәнен беҙҙең театрда. Беҙ инде үҙебеҙ хәҙер оло йәштәр рәтенә инеп киләбеҙ инде, ингәнбеҙ инде. Бына беҙ беләбеҙ, беҙ күрҙек, Рәйсә апайҙы күрҙек, ҙур артистларҙы күрҙек, беҙ дә беләйек, беҙ дә онотмайыҡ. Улар беҙҙең бына ошонда, һәр ваҡыт йөрәк түрендә ошонда. Рәхмәт үзәк. Минең актер яҙмышым бик уңышлы булды. Актрисалар араһында теге йәки был ролде уйнай алмауҙары өсөн үкенгәндәр ҙә бар. Миндә ундай үкенес юҡ. Бөтә ролемдә яратҡан ролдәрем. Партнерҙарымдан да ундым. Мин хатта белорус актеры менән дә уйнаным. Был хәл Алексей Дударевтың Эңер төшкән спектаклендә булды. Ул үҙ телендә, мин башҡорт телендә уйнаныҡ. Беҙҙең өсөн дә, тамашасылар өсөн дә телде аңламау тигән кәртә булманы, дип һөйләй бер әңгәмәһендә Рәйсә Ғариф ҡыҙы. Был спектакль 1987 йылда ҡуйылған. Мин дә бына гүзәл әйтеп үтте. Мин дә хәтерләйем. Белорус актеры бында килеп уйнағас. Унда Иршат ағай Валиев, Рәйсә апай һәм ошо белорус актер уйнағайны. Әлбиттә, был бик ҡыҙыҡлы тәжрибә булды. Әммә уның ни өсөндөр дауамы булмады. Әгәр дә дауам итһәк, беҙҙең бөгөнгө көндә байтаҡ ҡыҙыҡлы тәжрибә үткәрә торған шулай ниҙәрбеҙ булыр ине, лабораторияларыбыҙ булыр ине. Әммә бер ҡасанда бер нәмә лә юғалмай. Шуға күрә бына ошо Эңер төшкән спектакле бөгөн яңы ҡуйылышта Олег Закир улы ҡуйҙы бит инде, һәм уның үҙен әле
Ошол хактагилерге бында сакырабыз дедик алдыгыбызга. Рахим итегез Алекс Закирова. Xayrli issemlerine, dostlar, kollegalar. Bunday sorular, bunday kitseler, şunun da kaderliler, kayıtlarında. Ol bizim көңілдерімізді тадарта, көңілдерімізді юғарға көтере. Мына кесе башланыр алдынан біздің оркестр ойнаған олардың арасында отырған музыка тыңдаған. Шул музыка астында түрлі хатирелерге, түрлі тұрмышта болған мезгілдер көз алдынан кадрлар өтіп тұрды. Әлі мына өзімдің иптештарымды бірге ойнаған коллегалар тыңдап, мен де ой хатирелерге сіңіп кеттім. Көп үйләнілер, көп әйтілер, барғыла хақлы. Мен шуны өстіп әйтер едім. Менің үшін Рәсәп пайда, Вазифа пайда олар нық туғандар. Нық туғандар дейім шул. Олар да, менің отлай әсәйлер де, Үсмә театрында өмір бойы эшләнеләр. Шунда башланылар, шунда хезмәт иттеләр. Ул битмәс төкәнмәс гастрольләр, минем хәтеремдә, улар да шулай шундай режимда эшләгәннәр. Кайталар да, ай ярым спектакль сыгаралар да, шуннан 2 айга сыгылдылар. Менә шулай тәгәрмәс өстендә йөрделәр. Улар минем өчен нык якын, мин менә Зөһрәнең дә Мараттыла нык аңлайм. Без күтіп үткәрә торган бала сатты мәктәп жылдарын, атайлардан кайтканым. Уларның кайтуы гастрольдән зур вакыйга. 1973 елда монда эшкә килгәс, театрына мин Вазифа Шапшуз директор түгелине, Рәйсәпа эшләйне. Әллә ди бер якынлашмадык башта, тәүге этапта инде. Шуннан гына Айгылдың альбомлары турында һөйләнделәр. Шунда инде бик бергә эшләп, репетировать итеп, бер кызык мизгел, шул репетиция вакытында Рифкат Вакилович яңа алымдар эшләп инде. Айгылдың альбомлары Ибраһим Абдуллин язгайны, укып сыккас, ул тутып алып сразу куелып түгел инде. Шуңа күрә Рифкат Вакилович мине алдарга бирмәсләр. Менә бер сәхнәне алалар, разбирать итәләр, менә задачаларды куялар. Әйдәк артистлар, ниндәй үз кемдә туа, шуның үзегез эшләгез. Менә тик менә шу куйган максатты үтәгез площадкада дип. Без сыгабыз, безнең калган коллегалар, улар ручка һәм кагаз алып көтеп утыралар, кем нимә әйткәнен, шуны әйтеп язып баралар инде. Хәзер менә бу Муса сәхнәгә килеп җитте. Шамил Рахманович репетировать итә. Ул яраланган халда туйнайны, Фиданны никеһе Муса сәхнәһеннән ниләр. Фидан күргән инде сингән. Шамил Рахманович Рифкат Вакилович бездә по-настоящему уйнарга кушты дип бөтенләй сисенә. Шунда ниндәйдер хуҗа иле сисенә. Артаван итеп тормайды, в общем, ниндәйдер матурныйга килеп иткәйне, Рифкат Вакилович әйтте, туктатып булды, аңлашылды дине. Шуннан һүзләрне нитә башлагайнык, тикшерә башлагайнык, кем нәмә әйткәнен bir kim yazıp өлгөрмәгән җыйды, турып карап. Рәйсәп агымы язган. Ул шул фикерне җитди карайны менә нигә, һәр бер мизгелгә. Унда да көлгән сактар булды инде. Ләкин режиссер куйган максатны иренә иттереп, менә хатта шундай мизгелдә үзенең эшенә тугры булып калган. Мин Рәйсәпәннән уйнаган рольләрне әлбиттә окландыргыз. Ул шул тикүне, уның уйнавы рәхәт, ул менә шундай безнең актрисаларда, менә минем партнерларымда ундай хәлет бар. Ул һәрбер мизгелдә, һәрбер үзен үстүгендә китә бирә.
Иңе оны алып, жауап берәһен бала. Шул биргән сакта ниндәйдер иске көтелмәгән тойгылар туа. Менә ошо бәйләнеш белән иҗат дип аталалар инде. Буның менән шулай уйнавы еңел дә, рәхәт тә. Ләкин мин хокланганым Рәйсә апам менә башка уның кешелек сифаты. Бuna күз алдына килтерегез. Ұзақ елдар Салават театрының йондызы болып, күпме рольдар уйнап, өтә балалар менән, гаилә менән Өфөгә үсеп килделәр. Үсеп килделәр, яңа тормыш, яңа быт, оны төзәтергә кирәк, барлыкларны урынлаштырырга кирәк. Азика Шәпш директор, уның үзенең ниләре, мин директор булып караным, инде бунда, бунда икән. Бүтән нәмә уның елкәһендә була. Ошыларды үтеп, ошыларды кисереп, ниндәй матур рольгә уйнаган, әйме? 90-нчы елларга тиклем эшләгән. Бер вакыт Салават театры шундай хәлгә килеп җитте. Бик күп артистлар Тамам театрына күстеләр, Өфөгә күстеләр. Нибары 11 артист кына калган. Шундай вакытта Мәдәният министрлыгы яңадан Азика Шәпшкә мөрәҗәгать иттеләр. Байтыр, бит ярдәм итәбез. Ник Салават театрын күндерергә ирек бирмәде. Менә уның кешелек мужествоһына мин бүген дә аптырам. Ул бит үлкән яшьтә. Ләкин ошо вазифаны үзенә алып, күрәһең Рәйсә апа менән яшькәндер инде. Менә күз алдына килтерегез. Борылган тормыш шыймы тагыла. Шуларды барыһында калдырып, Рәйсә апа белән бергә яңадан Салаватка бару. Бұл ниндәй мужество, кыюлык. Мин без хокланган булабыз нигә декабристларга, действительно хокланырлык инде. Безнең яныбызда ошондай тере мисал. Менә иске матурлыгы, иске байлыгы, уның иске көсү ниндәй булган? Хокландырбыз. Хокланабыз. Шуннан һуң да әле килеп, яңадан рольләр уйнау. Шул вакытта Азика Шәпш миңа мөрәҗәгать итте. Мин әле артистмын, режиссер түгел. Әле белән шундай ситуациялар Рәйсә апага кирәк. Нимәш әйбәт белән бер роль тудырган. Кино спектакль ясаган. Бер нәмә тәкъдим итәләр. Минем менә аптырган ди, буның үзенең эшләре бар. Шунда кылт итеп искә төште, Дилмардан дальше тишина. Спектакль пьесаһын шуны тәкъдим иткән, Азика Шәпш нык шатланды, шунда ук тәрҗемәгә тотынды. Бергә булырга юк сара дип тәрҗемә итте ул пьесаны. Һәм монда бик күп артистлар катнаштылар. Илдар ул күп рольләрдән берен башкарды инде. Мин репетициягә килгәч Салаватка Дэвид Куперды уйнарга кем булыр икән? Рәйсә апа понятно. Ул инде уйнай хатынын, әсәне, уның ирен уйнарга. Шуны Азика Шәпшне ултырабыз, бүлешеп карабыз, был минскәләрне инде кыйыннан. Шуннан беренче репетициялары читкалар үтте. Шуннан шок итеп нигә башка бер фикер килде. Рәйсә апа әйтәм, әйдәгез инде Азика Шәпшне сакырайым. Ой, юк, белмәйм, ул күптән уйнамай инде ул. Белмәйм, ничек ул риза булырмы әле, юкмы әле. Мин һөйләшеп карайым, мен әйтәм, һөйләшегез. Шуннан икенче репетициягә килделәр, кыен гына инде. Шуннан үзем кирип киттем Азика Шәпш. Әйтәм, бына Азика Шәпш. Бүтән гомергә бергә. Кем белә? Бүтән бундай мөмкинчелек булмаяса, һеҙҙең бергә сығып, бер-берегеҙҙең күҙенә ҡарап, сәхнә алдында тамашасыға үҙегеҙҙең тойғоларығыҙ. Бында уйнарға кәрәкмәй һеҙгә. Һеҙ үҙегеҙ булығыҙ. Шунан риза булды. Иртәгә бер нисә ваҡыт үткәс инде бында улар бейергә тейештәр. Рәйсә апа һөйләй, беләһеңме әле, шул тиклем ауырып тырышып эшләй ди. Өйҙә беҙҙең халҡын быйма баштары кейгәндә,
кофталар келгенде шәл ябамыз. Рас. Aynı söylüyorlar değil. Kadir o zaman, kadir o yıllar, o repetisiyalar yaktı hatireyna. Matur kişiler, matur köngüllü kişiler. Шул роль өсөн Рейса ханым Театральная весна фестивалінде за лучшую женскую роль деген приз алды. Buna men o'ylab o'tiraman endi o'tganni. Agarda Raysa opa yirsi bo'lgan bo'lsa, bu menda aytmayman, teatr artisti ham erkakni shu agar yirsi bo'lgan bo'lsa, u butun Tataristonda, Boshqirdistonda o'tgan bo'lar edi. Buna men hali esim ketib boshday o'n yil berayapti. Eng yuqori notalar. Neden favoritlarga nesi kişiler ekan. Bütün nimani bir netmayinsa yig'lana. Bizda bu yo'q unday yirsalar. Unday yuqori notalar yig'lagan. Әлі ел бойынша Хилягас тағла бір хатира еткетішті гастрольда еріміз айылымыздың артистеріменен 47 күн деп үйланылар енді. 47 күнде біздің 45 банкет болды. Зариф ағай Каримов біздің күнейін администраторын өзі ярата тұрғандар енді ұйыштырған еді кескі аштарды спектакльдан. Мына ұшы 45 банкет уақытында Таңсылбан не даст, не передернет. Кімдің мына артисттар, артисттардан общаться етәлері келеді енді қожалардың, ауылының, колхоз председательдерінің. Кімдің нәні үйлегенін ятлап біттік. Кім артынан нендей тост айтағын біледі. Барыбызға. Кім нендей шуткаларын біз біледі. Өзі біз әзір ұлтырады. Біз спектакль ойнағандан соң тағыла бір программы, банкетный программыны қабатлай тұрғайны. Шулда Райса апа гел йырлай тұрған. Хабира түгіл, Зülfize йыры. Зülfize йырын йырлайны. Мына оның ғына выступлениеін біз күтіп алайын. Ол шул тиклі мұңдайды, шул тиклі рахат ине оның нейтін. 45 тапқыр тыңланы. Банкетларда көңілі сақтар ине. Қадірлі қыздар. Bunda Enir Türk'e spektakli turağında ilanlar, hatta benim de hatırımda o spektaklilerin oynağanları bizim aldığında Raysa Hanım yaptığı isterliğine başlayıp o spektaklide belki yine bir özür üretmek istedi. Başlıkma. Hayırlı yurttaşlar. Bugün Şişembe 31 iyul. Tamam. Amin urtalı ikinci tarafı. Hedden asıl yegene müzik tapşırarız. Ay rahmetine ya. Bu bunlar şu yapmayken. Yavru bakıyan bir de yağmur akşamlar. Yavru akşamlar. Vasil! Dumanda koyup dur. Ege! Bir geldiler. Ekmek aldın mı? Aha. Pensiyanı? Pensiyanda vermeliler. Pati sırtlarlarlar. Bir kolay koyabilirler. Koyduk barım alırım. Tamam. Başla. Yine başlayayım. Yaş saptarını iske aldı. Her hünerinde. Elle pivo İstanbul. Ey Xudayım, yine hat alıp kayttım. Kimden? Abla kimden? Girelim. Yok, yine şatlık mineleme. Minele. O anda, davay. Bir de hep bir bagabiyim var. Başta katırmalı. Kat kayda kimken? Bırak, tel hındıratırgan yer biter ol. Cız kız kal. Şu uydu!
İlgizer'den mi? Yok. Bilmeyin sen bilmeyin. Давай бей. Uy, sıprak var. Ciddi dersin. Yuka kadar ödünde her ne falan. Oy korkuttun. Yine hadi kutma her mehekte bana. Korkuttun. Ay bırak. Давай бей. Yok kapatıp gidem. Min hilkinen kadar taralt şa. Yürü. İrtega hatımdı kilimi alıp yani. Sopalı bir tane. Vay Allah. Давай, давай. Вот, kızım eptikte, hin basmahan min basan. Вот, kızım eptikte, hin basmahan min basan. İkide soğuyan, yine basan der. Yine gider basan. Ne buldu? Asparla. Eyüp kuhatuğa. Arıcı polis kullandım. Benim. Oy Allah. Ne meşedeyim? Sonundan. İlgi dostumla baş tututayım da. Toray. Bu yine. Uyut oraya. Bilmem, bilgen bulam, yanına da kilmesin. Bana etkiler bu. Başımı uylatma eder. Tükürümü de kattı. Bunların uyutundan mı? Yok. Böreğimi kurayım. Kurayım? Bilmiyorum ya. Bilmiyorum da o. Bilmeyin, onların da. Duydum ya onunla bu Karim'i. Buna hikayeler sana her denk yapıp bir vergeydim. Cilemen de. Buraya İlgizer'de yağmur ona sıfırdan. Buna hibe. Etme. Asulanmayın. Asil. Evet, sen. Buraya lehinin çok yalır kışım var. Yağmur. Kız. Ben miskin varisimdim. Beni isine düşürgen güne bilhemler. Orap yıkılgansı beyirmin kavuk. Rendimeyin beni. Yine bir boğanka yetirme. Yeser. Yoksa yekini de kaldıralar. Biraz değil. Rendime beni. Buradayım. Asil. Balalar. Beraber yok. Bir kere okumuşlar bunu öpteki şu. Bilmegen evim yok. Ağız balıklar hızlı yaktı dünyada tozlara dilemeyin. Bol patlamadan bunlara hesap alamayız. Çok rahmet. Yüksel Hanım sahnaga ol hazır o'zining xotiralarini Raisa Pay haqida gaplish. Janob Sirolda ko'raylik. Rahmet. Buna elbet esga olib o'tamiz, albatta vaqtda o'tadi. Har birimizning tug'ishgan, har birimizning yoshligini qayta o'tganda esga olib ham Raisa Payning negizinde o'zimizning de shul saqlarni esga tushirib o'tiramiz. Ammo dinde shunday bir so'z bor. Kishi
тере кеше киткәндәрне искә алганда, тере кешенең үзенә савап, киткәндәр өчен рухына еңеллек килә диләр. Без ни тиклем ешрак һәм ни тиклем яктырак итеп уларны искә алган гаен, уларның рухына еңеллек килә. Без иртәме һуңмы бөтәбез дә шунда буласакбыз. Әмма бында калгандар беребезне лә онытырга тиеш түгелбез. Шуңа күрә ошо проектты киләсәктә лә бөтә артистларны ла искә алып үтү максатында мин ошо әле сыгышымды Илсөйер ханым сыткансы илей башладым. Чөнки безнең Башкортстандагы эшләп килгән театрдагы артистлар һәм башка иҗатчылар Рәсәй иҗатчыларыннан берни менән дә кәм түгел. Безнең географиябыз Башкортстан, Татарстан һәм булһа тамашачыларыбызның географияһы театрдагы түгел. Безнең искә алыр өчен, безнең күңелгә һеңеп калган кешеләребезне без искә алырга тиешбез. Улар безгә кирәк. Без уларны искә алган һайын, әлбиттә, киләсәк безнең традицияларыбызны киләсәк белән тоташтыра киләсәкбез. Әгәр дә ошо традициялар, ошо сылбыр өҙөлһә, әлбиттә, безнең киләсәгебез хилафлырак буласак. Илсөйер апайымды күрмәнме? Кайтып фәлән китте микән? Артабан китә торайык. Бөтәһе лә тәртип менән генә бара. Миләш Миләүшә спектакле 1989 елда куела. Рәйсә апай Кәримә Исхакова ролен башкара булдырды иде. Һәм хәзер ошо хакта хатирәләр менән бүлешер өчен Рәмзия апай Хисамовны Сахраиным Рәмзия ханым рәхмәт килгәнегез өчен әйдәгез, рәхмәт итегез. Әйе. Мин хәзер нәмә өйләр икән, исәптә булашыкта. Хәзер икәүләп һөйләгез инде. Yine 2 saat gidiyor. Unutup sınıf gittim. Gidelim. Bir kupu dergilendi, min eytelehilerle eğitildi. Min kadir şunu gına eytehim kile. Min yılayım bu. Minin şu 50 dağı birinci aydan 50 yıl bola teatrda oynaya başlaganıma. Şu ömür üstünde uzurlarga bülhen, bazı kaşapiş rejissör olarak koygan spektakldagi sürü mening eng oңuшлы yıllarımdan biri bulgandır. Ol meni teskari qatındarda da oynatıp qarana, героиняларды, голубой героиняларды да ойнатып қараны. Ниндәй роль бирһәләр дә тырышып эшләргә тырыштык. Менә Рәйсә апайның режиссер хатыны буларак шундай нәйен әйтеп китәһем килә. Уны кемдер әйтеп тә китте. Һәрбер кеше эшләгән вакытта, иҗат булгас, килеп төртелгән урындар булыштыра. Спектакль куйган вакытта ундай хәлләр тоже була. Менә шундай вакыттарда мин Рәйсә апайның ипләп кенә репетицияларга, үзе катнашмаган спектакльдең репетицияларына кирип ултырып, безнең уеннарда карап, ипләп кенә һуңнан Вазика Шапшикала әйткәндер инде ул һүзләрен, һәм һәрбер артистка бик зур гауга ягамайынсы колагыбызга гына менә шулай дип караһаң, әйбәт булмас микән, булай дип караһаң, китмәс микән. Менә шундай йомшак кына һүзләре менән яшь артистларга шундай кәңәштәр әйтә белә торгайны. Менә Вазика Шапшикта мин сыганканы уйнап, гомерем буена сыганкыды булып калдым. Тискәре катын гомереге килмәйде. Мин гомеремдә ул тиклем тискәре роль уйнаганым юк иде. Бик авыр булды. 20 көн өстендә ниндәйдер съездга багышлап, рабочий класс өчен менә шу спектакльдә сыгарганды хәтерләйм. Һәм ул минең иң яраткан рольләремдән беренә әйләнде. Рәйсә апай, Вазик Кашапич,
Мин һеҙҙең алдығыҙҙа бурыслымын. Урындарығыҙ ожмаҡта булһын. Мин мәңге рәхмәтлемен һеҙгә. Рәмзия Ислам ҡыҙы, рәхим итегеҙ. Фотоларға ҡарап, береһенә ҡарап уйланһаң, икенсеһенә ҡараһаң, тағы ла уйланаһың. Урыста бик матур бер һүҙ бар, бер фраза бар инде. Каждый притягивает себе подобных дигән. Менә әле хәҙер ҡараһағыҙ, икеһе ултыра. Вазыйка Шапочтың шул хәтле пытливый глаза, һынап ҡараған күҙҙәр. Рәйсә апайҙа һәр ваҡыт әйтеп бөтөлмәгән һүҙҙәр. Уның һәр ваҡыт сәхнәләге еңеүе булды. Рәйсә апай шулай өрөлә торғайны ул сәхнәлә. Ул тик тора, ауыҙын аса, ҡалтырап, саҡ ҡына ҡалтыраған теге йырсы тауышы сыға. Эсендә шул хәтле әйтеп бөтөлмәгән һүҙҙәр ҡала торғайны. Бына ошо икеһенең настолько урыҫса һүҙҙәр ҡушылып китә инде минең белгә сығас дигән була. Бына бер-береһен улар шул тиклем байытып йәшәнеләр. Мин Вазыйка Шапочты тәүҙәрәк белдем. Илшат ағайҙың дуҫы булараҡ, мин уны Рәйсә апайҙы ул ваҡытта белмәйнем әле. Шул ваҡытта ла Вазыйка Шапоч ул беҙҙең театрға килгәйне микән, юҡ микән? Моғайын 69-нсы йылда булғас, мин үҙем айсы ваҡытта туҙҙырып ятып, өйҙә ятҡан кеше булғанмын инде. Вазыйка Шапочтың бына гел ҡолағымда тора, Рәйсә кеүек актриса юҡ тигән һүҙе. Ул һәр ваҡыт менә Рәйсә апай хаҡында мөкиббән китеп, инанып, уның ысынлап ҙур актриса булыуына ышанған кеше. Ул ниндәй бәхет режиссер шулай иттереп ҡатынында ғына түгел, актрисала актриса күрү. Вазыйка Шапочтың мин үҙен һәр ваҡыт Станиславскийға оҡшата торғайным. Ул шундай интеллигентный, бармаҡтары оҙон, нисектер һөйләгәндә лә шундай аристократизм унда ҙур шул хәтле ине. Рәйсә апайҙы инде Ҡазандан урап ҡайтҡас күрҙем спектаклдәрҙә. Спектаклдәрҙә ул ваҡытта моғайын артистлыҡтың ҡиммәте нәмәлә икәнен ситкә ҡарап, башҡа артисттарға ҡарап баһалай белмәгәнмендер инде. Мин ул ваҡытта үҙем тырыша инем артистка булырға. Шуның өсөн анализлау тигән әйбер миндә моғайын булмағандыр. Мин Рәйсә апайға иң беренсе тапҡыр актриса булараҡ ғашиҡ булдым Зөлхәбирә йырын ишетеп. Был запистә әле ул тулыһынса түгел уның башҡарыуы. Запись ул барыбер теге нәмә түгел. Мин унда хушып китеп, шул нисек тиҙәр әле, акапелла тиҙәрме, акапелла йырланы ул, йырланы. Ул һауаның һәр бер миллиметрына хәтле инеп, үтә тишеп, сығып йырланы. Мин шунда актрисаны астым. Беренсе тапҡыр Рәйсә апайҙа. Ысынлап та бына Нурия Исхаҡовна дөрөҫ әйтә, уның кеүек йырлаған бер кемдә юҡ Зөлхәбирәне. Һәм йәл актрисаның записи ғына ҡала, уның яҙмалары ғына ҡала. Әле Аллаға шөкөр, бына шул хәтле яҙмалар беҙ күрәбеҙ уның уйынында. Тере сағындағы уның бына ошо творческий процессы үҙе менән китеп бара. Шунан уларҙың мин сәнғәттә, ижадта бер-береһен шулай байыта белгәндәренә генә түгел, тормошта ла улар шул тиклем
bir-birinin nisiktir bayıta bileler yine. Men Resepay'dan bir hırayıp koydum. Resepay, nesik ol şulay gel birge. Olay bulmay bit. Mene bulmay ol bizde olay indi buna. Bulmay degen bir. Ha ular da buldu şulay. Mene nisiktir eleki personajlarda ayten işe menen kuşay kireytip bula. Ular bir vaktala ayrılmanılar. Resepay nesik ol hedin ulay gelip sığa. Nesik ol hedin ulay bula dip hırağız Resepay aytti. Buna bu yaşlarga bizim tiyatrda bir motor aileler var. Dost aileler. Şulay yok. Bizge görünmegen dostlukları nendeydir siklet bulup yaşayan aileler var. Resepay buna bulaytine kulağıdı korpaytıp tınlağız. Men her vakit vazıqtın dostları gelhe. Eğer vazıq degende barabız, mene bunda biz yayın alışabız deb aytdilar. Hikirip düşeler, vazıq, Hasan barabız deb aytatırgaydım dinem. Buna şu vazıq, Hasan barabız diyen onun şu hatli mudris, kadın kızlardan mudrisi halıngan şu frazada hem onların buna şulay bir-birini anlay aluzları, onların dostluğun nığışkanğına. Resepay ağır zamanlar olar. Her vakit ağır bula. Bugün güne zaman ağır değil. Ular zamandala ağır buldu. Bizim zamandala ağır momentler buldu. Men kalkıp buna şulay bizim vafat ülken artistlerden ileki ötken yollarına burulup aytıp kaysakta analizlab alam. Şu vakitte buna şunday nemeler kesildi ol. Gügüley Resepay hakkındala hem başkalar hakkındala. Nesik sığa aldı şuna. Nesik ütti ol şuna. Üttiler bitular. Hekelleri buldu yolları. Yine barmanı. Buna şunday hıravdardı men olarga koyam, hungu vakitlerde köp tapırlar koyamsın ki bizden de bizden tarihler vayı bara, turmuşubuz nisiktir katmarlana bara. Şuna göre o hıravdarda köp doğu mümkün. Şunun buna Resepay'dan eli buna portretlerin, fotoların görüp bitindeyim. Buna yangıza düşken bir fotola, ongu fotoğu bulgandır indi. Şol hatlı yırsıklı. Bitti. Ben istengine başta uylanım, işte buna yine tadartmanılar iken. Hazır şol hatlı elektronika, возможностьlar köp değil. Neye gerek buna? Bu kızlar onun turmuşu. Biz student vakitlerde, okusu vakitlerde fotolarını yayınladık, aktrisalardan, aktörlerden. Şu vakitte menin dedir gazetten Greçiski aktrisana Anna Manyanyan'ın fotoğrafı. Bunun bitti tola yırısı yine. O tragiçiski aktrisi Greçiski. Onun şu her bir yırısığı onun nende yol ötkenin hüleyini, onun tragiçiski aktrisi olup formiravası etkeni hakkında hüleyini. Hele buna men Resepay'ın yüzünde şunday zatlar gördüm. Sınlap da ol, belki ol sınlap da umunan eytip de durgan roller elekmegendir. Bütün rollerde her vakit ilegip durmayın. Ağıl ısınlap da tragiçiski aktrisi oldu. Digerek de buna şulay, ağıl nasıl bir köz eytip, kolganı yutulup kolgan moment. Aktrisinin Resepay'da gana var. Var yine. Bitti temli moment. Buna tradisyonlu köz menen bitireminde ağır topraklarına dingel bulgan ülkender. Hem Resepay hürdün de, vazık yaşap, ola hürdün de,
Ендерегез ұрмақта болсын. Әлі де көңілдеріңіз қуанғын, біздерді әр уақыт қадірлейміз, еске аламыз. Рахмат Рәбиға. Қазір Райса апайдың өзінің видео язмаһын қарап өтейік. Антон, мы чуть-чуть перепрыгнули. Верни, пожалуйста, видео. Bir etalonun Reysel'den de repetisi de büyük buna olatırma şurada sözü köyeni bir dost bulup bitir. Yok. Mine karşı, min de başka aktörlerine eğitim olmayan eşi üzerinde Reysel getirdi. Bunun bir eğitim kelene bir eğitim nakırdı. Evet. Reysel'de mine üzerine geri bulgandan faydalanıp bir ganimet eşi üzerinden mine yol tutup aynı. Bir de Reysel'den üstüne yeni bulup ini termeyin. Осы тәңгелді мен де өзімнің қатерелерімнен қысқа ғана бөлішіп өтем. Ғажап, бізді екінші курсты біткенден соң біздің қыздар қатерлейдердір, 6 кішінің курстан гастрольдерге Академия театр составында сығарып берділер. Һәм менің профессионал сахнада бірінші партнерім Райса апай болды. Менің бірінші дублерім Уазиха Ғайсайфуллин өзі болды. Сөкке гастрольге сығып кету менен мен автобуста арттап яштар келебіз бейтінді, халқын тегедіп ауырып кеттім де, 2-3 спектакль Уазихаға өзі сығып қояны. Бұл Айбұл Махайындық бар спектаклінде автор ролейні бұна айтып өттілер бейтінді, Райса апай Мәдина ролін башқарайны. Мен онда оның ысынапты яш студент әлі бірнемелі білмей, аяғында басмаған әлі, аяқ үстінде ғана сахнаға сығып келе. Ондай егіттерге ол вақытта несектер қараш қарқауырақ ені. Әмі Райса апай тарафынан бір нендей көз болманы. Қатта мен әлге тіклім ефлерге тырышып ұлтырдым. Қатта біргіне замешение ғала болманы. Олай ішілі деген. Екіншінен, бұна Бая Александрович айтып өтті беттенде 45 тапқыр ертімау қақында. Менің ол гастрольдерде тура келді, мен оға компаниятыр болақта, баянда оның ерлатырға тура келді. Һәм шунда бір нәмәні бұна кесе Райса апайдың ердарын 9 ерін кеткілі ұлтырдым дейді, айырып, талартып компьютерда. Шунда бір нәмәге ехтибар етті. Ол уақытта несектер оны көзімнен сықындырғанмын. Оның мелизматикаға ол уақытта ерсілер олай ерламайдар еді. Бүгінгі күндегі ерсілерде ондай мелизматика бар. Ол уақытта ондай мелизматика ерсілерде өйіні. Райса апайда ондай мелизматика болған. Бұна ихтибар менен атыңлаған, онда шынды шыл теклі мотор обороттар, рус айтканда обороттар, ол обороттар полутон менен түгіл, тон аша өте, елдер аңлап қара болса, рахмат елдер. Тон аша өте, шуға күрі ол тулығынса келебейте тұрған есектер мотор обороттар болған. Әм әлбетті тауыш жоғарылығы, тауыштың тазалығы ақланып қалынған. Әм екінші ағы, нық қадірлі ағы болып есет ұйылды меңе, оның халық санлығы. Халық сандылықты оқып қына нетір болмай, оға еріші болмай. Халық санлық кешілер я бола, я болмай. Райса апайда сол халық санлығыла бар еді. Бұна сол яғынан бәлкі қадірлілі болғандыр. Қадірінде кесерді давам етіп, мен Райса апай хақында yazған дағы артаған оқып алып етем. 1990 жыл ауыр жылдарда Салауат театрында 11 гіне артист тұрып қала. 1992 жылда Вазир Кашапұл өфінен туған театрына кері қайтып, оға яңы болыс бере. Ол театрға ішке яш артисттарды соқыра, сәнғат институтында мақсус курс ұйыштыра, группа тұлылана күрләп ишат ете башлайды. Райса Ғариф қызы іш башланған театрына қадіретті сәхнә ұстағы боларақ қайта. Ұшы ұсырға ұл тудырған образдар тулылығы һәм көтәріңкі рухлылығы менен ұқландыра. Әқлима әбейдерген етмей, Ғалия Таштуғай, Люси Купер, бірге бұлырға юқсара Миләуші, Хуш бұлығы Ғалия Ярангүл. 1994 жылда оға Салауат қалағының ең яқшы ел актриса есімі берілі. Шулай ук театр язы 95 фестивалінде екінші пландағы ең яқшы роль премияғына 1997 жылда қатын қыз ролі номинацияғына лайық бола.
Рәйсә Сайфуллина башкорт театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш итергәне өчен 1968 елда Башкортстан Республиканың атказанган артисткаһы, 1986 елда Башкортстан Республиканың халык артисткаһы дигән мактаулы исемләргә лаек була. Флорид бүләк пьеса буенча Таш тугай спектаклендә Рәйсә Сайфуллинага Галия ролен башкара. Шул вакытта Салават Башкорт дәүләт драма театрында бергә эшләүчеләре Риф Аминевтар. Салаваттан килгән кунактарыбызны сакырга килә. Риф агай Аминев, Гөлсәсәк Шәрипова һәм Нур театрынан Илдар Валиев, Стәрнән Ләйсән Каримова. Рәхмәт итегез. Ниһаять
Мен һиңә риф түгел, рим тула. Рим дип торайдым. Оныттың менә бергә булып йөргән сакларды. Булды, аңлашылды. Рәхмәт, аңланым. Хәерле кич, хөрмәтле тугандар, дуслар, якташлар, эфирләр һәм коллегалар. Бөтәгезгә. Мин бик озак сөйләргә йыенмыйм, чөнки мине Вазика Шабиш өйрәтте, ничек кыска гына ут тотарга. Чөнки ул миңа әйтә торгайны, бер круглый стол, онда күп театр актерлары йыелган. Олег Закирович хәтерләп үтте, банкеттар турында. Шунда мин озак сөйләмәскә дип 5 сум акчамны ал, шуннан һуң киләр дип әйтә торгайны. Şurada uylap hazır bir-iki usulü ayta kila bugünkü günde mine tiklem kup ettiler Reisa Payturahında onlardan istep tağla nemedir etirge tırışmayıp min onlar orasında ikisinin orasında bir yakın dostu buldum. Şunun bir momenta görülmez halga tip yettim tip etmeyin конечно, но adrak şulara olup kaldı. Niçin min onlar arasında tip ettim? Çünkü min onlardan ikinin ayrım görmeyim. Çünkü onlar ömür boyuna benim için yakın buldular. Niçin degende benim ömrüm 70 yıldan başlandı. Her 52 yıl gitti. Salavat'a barıp Salavat Tiyatro'nun işini asılga. Şunun 92 yılda Vazika Şabişler Reisa Payımı'nın kilges. Vazika Şabiş'e 96 yılda Rim tabi iki işleygali. Hin finansıvı yaptı. Bir kakşı bile şuna göre hin mine yardım edirhin ikav rahatlanıp işleparaya var. Mineytem Vazika Şabiş. Türkiye'nin arsaktan gitmeyim. Arts bulan elbette min hinen başka neyse yine artist gitmeyinse tutalmayın bunda. Bana отступление ona bu hatigende. Ete kilgan bergede min niçin ayırmayın diyetem Reisa Payımı'ndan Vazika Şabiş'te. Çünkü min bir yehetten aktör olarak, ikinci yehetten direktör olarak diyeteminde şu tiklim anlanım halkta şunday eğitim var. Erdi eritken de katın. Yardan aytıp etmeyim. Çünkü bana min şul yaşagan birge 21 yıl doğru gelen Reisa Payımı'ndan işlev davri. Şunda min onlanım Reisa Paydım. Vazika Şabiş'te nisik tutkanın, nisik oğa yardım etkenin. Kadın bularak, aktrisi formunda değil, kadın bularak, idaki kadın kız bularak, onun karap, onun kudine karap kına durağını. Eyteye kilgersem, turayarıp, eyte durağını. Bütün halıklar, bu da artistlerine yardım edip eyteleri şulay oldu. Bir vaktalı tavuş kutarıp eddeşi bulmanı. Onun bir kararı, meni kuz karışanının kıyış kırın karayı tip ete turganlarını. Men kırın karamanın bir kim gele, onu meni bilmeden anlamayan kişiler şulay tip ete turganını tip men isten uylap koyayım. Şuna göre bugünkü günde men Reisa Payturahında aktrisa formahan etmeyim, aktrisanın koyulan işiken etmeyim, потому что men onu gördüm. Onu ödegitler kurdunuz, tiyatrda kurdunuz, televizyonda kurdunuz. Şuna göre kabatlap aytıp durulun gereği yok. Çünkü men onlardan Reisa Pay'dan bir köp fahim aldım. Как женщина в быту и как женщина актриса. Şu yetten onun işine
күз қарап туп тұра. Мен бұна шундай бит туғаным, мен бұна несекі бұл вақытта дұрыс ішлемерін келіп әйтейкен, оның өді әр вақтыға дұрыс болды. Шуға инанам, бүгінгі күнде олардың жатқан орындары жұмшақ болған. Әбіз әр вақтыға істен сығармайық ана шул бүтін оранан кеткен кішілерге, ұлы ағайдарға, бүгінгі өткерген бұл еліш деп етем кеді рахмет Зөре, Марат, бұл алу барысылар ептештер әйме. Мен Зөреге етем кеді Полиния Союзы театральных деятелей бүтін театрдарға указ беріп болмай, конечно. Бұның көк мероприятияны әрбір театр өткергелі бик яқшы боларын деп етем кеді. Рахмет, демевет, одақ филемен шекілі. Жұмшақлық көрсетеймін, пожалуйста. Римағай, рахмет. Мен де әлбетте 30 жылдан артық білем. Бұнда текстта риф деп алынған, мен автоматик рәвіште оқып кеткен, мен әлбетте. Мен қазір мен де ұнатырмын алла бере. Коллеги, добрый вечер еще раз. Я скажу так. Рейсапа Тунда и Кенда невозможно говорить только о ней. Это творческая, большая творческая семья. Это Вазык Шабыч, это дети. Это единое целое. Мне вот довелось, счастливилось с этой семьей очень тесно быть знакомым. И быть в творческом дружестве, так скажем. Речь вот так надо говорить, да? И вот в моей жизни, в принципе, вот в моей творческой жизни, это очень яркий период. Я тогда был молодым, начинающим, дерзким артистом. Вот 92-й год, уже сказали, в каком положении был наш театр. И в этот момент Вазык Хавай пришел в наш театр. Это было потрясающим событием. Вот. И с его приходом, естественно, пошли большие, хорошие проекты, спектакли очень идейные, духовные, высокие. То есть Вазык Шабыч умел, во-первых, умел заражать идеи определенные. Его, если вот вспоминать его репетиции, словами это не передать, там просто нужно существовать в этих репетициях. Во-первых, там присутствовал при любом, значит, разборе спектакля, при выпуске спектакля обязательно весь коллектив присутствует. И вот эти творческие споры, он да қызып кетіп, в конце концов, шығып шул қызып кетіп, этюдлар көрсетіп, он, значит, все этим командует, это, значит, устраивает определенное вот настроение. Артистлар представляем. Я в очень жестокие схватки с коллегами вступал. Вот. То есть это был прекрасный такой период моей жизни. Рейсапа, вот, знаете, я не могу вспомнить, может быть, это и не нужно, определенные какие-то слова, которые она мне говорила. Я помню ее сущность. Ее присутствие, значит, на репетициях, она могла не говорить ничего, абсолютно. Но ее присутствие давало определенный
что, как назвать это, тыл, уверенность и уровень того, что должно происходить на репетиции и на сцене. Вот это ощущали все артисты. Ну, с ней мы выпускали несколько ролей, она постоянно была моей мамой на сцене. Это Йоран Гульде Блякова, это вот семья Купера, я Джорджем, старшим сыном, играл. Это потрясающая сцена, это удивительные глаза, это... Я еще раз говорю, словами это не передать, это нужно видеть, вы все это знаете. Вот эта последняя сцена, когда она обращается ко мне, прощаясь. Это потрясающая сцена, я там с яблоком. Олег Закаревич, тут тоже меня нашел алмана. Это давай, все, что ты чувствуешь, выдали в этом яблоке. И это очень эмоционально получилось, там соки выходили из этого яблока, потому что жизненная ситуация. Поэтому я могу сказать, что я был семейным другом, можно вот так сказать, творческим семейным другом. Я могу сказать, что я был даже единомышленник. Свою режиссерский путь, можно сказать, я начинал вот с Бардых Кашаповича. То есть он умел объединять идеи и делать всех остальных соавтором того, что происходит на сцене. Поэтому я у него был и ассистентом, и художником, и постановщиком боевых сцен. То есть он Кузьмина Хурабдрадом, где вот что-то на сцене происходит, ну, мы так все артисты были. Если там что-то не идет, у меня в курсе именно, там, значит, это Синелем бар, у меня в курсе, Вазир Кажаш, мимо работы, давай, ты же знаешь, да, вот там выходишь, ну, мне, что иногда он так разнервничается, значит, ну, жалко было, ну, так эмоционально жалко. Наверное, доходил до того, Вазир Кажапович, Ольга, завтра утром посмотрим. Мы сейчас здесь останемся, сами все постараемся сделать, а вам завтра покажем. Ну, давайте. И все, и утром, на следующий день, конечно, у него глаза там, потому что мы все постарались. Глаза такие. Да. Ну, мы так поглядывали на него, он доволен. Ну, значит, что-то получалось. Значит, он умел в нас вносить те самые чувства, эмоции, идеи, умел заражать, и мы, видимо, платили ему тем же самым. Поэтому я очень благодарен своей жизни, что в моей жизни вот и Вазир Кашапович, и Рейсапа. Рейсапа очень хорошая хозяйка. Я был несколько у них в гостях. Шул хатлем матуритеп, пашуалау, матуритеп тоғанар құрам, матуритеп сөйлей біле. Көп сөйлемей, но шул тиклем яғымлы и керек жерде керек фикіріне етіп жібері. А на репетициях, вот то, что говорили, Вазир Кашапович, значит, на репетициях разное случалось. Видимо, Рейсапа не то иногда Оршекелем говорила, что необходимо. Там были только взгляды, понимаете, когда один знает, что нельзя поднимать голос на жену, там, нельзя, значит, ну, успокоенный, у него такие глаза.
bir нәрсе өндешмей, Рейс апа қарап барып мотордан айтып, не, шулай дейді, мына шулай деп сөйледі. Бітті ме? Все? Можно продолжать? Ну, да. И вот таких там масса. Но, да, но это настолько творческая атмосфера, настолько великолепно, удивительно, чудесно. И, в принципе, вот какие-то режиссерские наметки, видимо, меня... А мне всегда хотелось удивить. Вот, знаете, не только там самовыразиться, а вот удивить Вазыка Ашаповича тем, что вот что я умею, вот что могу. А вот так, если, а вот это. Он как-то на одном собрании говорит, мне нравится, как Ильдар вот удивляет меня. Я говорю, ага, тебе нравится? Ладно. Так, я еще тебе вот что смогу. Вот. Ну, поэтому вот он умел настраивать по отношению к себе коллектив, артистический коллектив. Он же сложный. Актеры вообще сложный народ. По себе знаю, и по вас всех знаю. Каждая личность, ну вот, еще раз повторяю, вокруг идеи он умел так вот соединять весь коллектив. Рейса Павлен меня уйнал на крахат, потому что там такое абсолютное чувство правды. А вот Буляков, Нейдем, бывай урловителя. Да, вот там женщины, старушки играют. В жизни она, понимаете, немногословна, вы все это подчеркнули уже. Но на сцене, в общем, таких чертиков, так хулиганят. Вот именно Бабай Урловда, там она такая вот активную бабушку играет. Шултиклем Рахат был, она, у него и Йорангельде, и в этих 3 спектаклях. Поэтому я счастлив, что был частью их творчества. Я счастлив, что они были частью моего творчества, моего становления как артиста, как начало режиссуры. Поэтому я очень благодарен. Благодарен их детям, потому что на всех каких-то знаковых событиях в Салаватском театре и вообще везде они были очень всегда рядом и активные. Активные помощники, активные соучастники всего прекрасного. Поэтому семье Сайфуллиных я говорю огромное спасибо, что вы есть, были, есть и будете. Матур кешеләрнең бәйрәмнәре дә матур үтә диләр, шулай бит. Бүген менә залда шул тиклем матур ихлас күңел белән җыелган якыннары утыралар. Вазык Ашапович белән Рейс апа алар минем сәнгатькә олы юлга басу өчен зур юл ачтылар. Минем Илдарым бер ягымда торса, икенче ягымда Вазык Ашапович торды. Ул инде аннары Рейска кулына төште. Окутучыма, Нәри апай, рәхмәт сезгә бик зур итеп. Укый башладым 92 елны институтта. Кайттым, спектакль чыгарып яталар, Йоран упкын өстендә яр читендә чыгарып яталар. Вазык Ашапович Илдар миңа әйтә, әйдә спектакль репетиция бетте ди, Вазык Ашапович өйгә хәтле мине озатып куегыз инде, бик арыдым дип әйтте ди. Әйдә икәүләп озатып куйык. Без киттек озатып Вазык Ашаповичның йортына кадәр. Хәзер Вазык Ашапович безгә әйтә, нишләп Рейс апагызны күреп китмисезме инде? Монда хәтле килгәч. Ярый, әйдә кереп күрешеп чыгыйк. Керсәк, анда Рейс апа бәрәңгедән пироглар пешергән матур гына итеп, ул безне чәйгә чакырды. Мин үзем елакмын, табигатьтән. Менә әле сезнең сөйләгәннәрдән тыңлыйм да, Рейс апаның түгелеп елап, шулай матур итеп спектакль уйнаган чакларын. Ә мин сәхнә артыннан дальше тишина бергә булырга юк чара спектаклен.
Анын көзүнөн тамшы яш чыкмыйша мен түгүлүп сахна артында ыйлап отурганымна. Ничек аңардан ыйламаска үйрөнөргө экенмин аны. Вот этот спектакль, дальше тишина, это удивительный процесс такой творческий. Удивительный спектакль. Вот, Олег Закирович, огромное вам спасибо. Огромнейшее. Это такой творческий процесс, творческий проект был, да. Ол хаттем шултиклем вдохновенный, ты Рейса Павлян, Вазы Кашавич, настолько вдохновенно работали. Они там проживали, жили, радовались этой жизни. Каждая сцена происходила, ну, я не знаю, зал, вот, дыхание блям парада, шел bütün спектакль. Я вот и великий сөз хочу сказать, Олег Закировичка, Зульта Брахмет, вот с разными режиссерами работы все-таки вникаешь в какие-то вот асулларга и вот он в процессе всей этой работы ни разу не поднял голос, ни на кого. Ну, что я говорю, понимаешь, да, мне было очень приятно. Вазиль Кашапович, Рейса Павлян, компания дошел спектакль, да, я удивительный, я шултиклем рахат етіп, у меня там был спектакль, поэтому, да. Шуңа күрә Рейса апаның бүген Вазиль Кашаповичның жаннары куанып, бизге күпләрдән карап утырадыр дип. Шул тиклем матур атмосфера. Кемдер театрларга Әминев Рима буй әйтте, театрларда шундый матур миссия, шундый чаралар үтсә, шәп булыр иде дип. Мен анамда күбрәк яшьләрне күрергә теләр идем. Искиткеч матур чара булды. Рәхмәт. Понимаете, вот Рейса по все-таки, наверное, залга немножко свет надо подавать, потому что хочется видеть людей, лица, хочется глаза. Ладно, хорошо. Ладно, хорошо, спасибо. Мен ода сөйлемейм, сығарғасын бір-екі генә хүдәйтірге тілейм. 93 елда Вазиль Кашапович мен Рейса апайның қолына келіп эләктем әле. Студент қына инем, 3-нче курста оқып йөрим. Таштугай спектакльне күрдегез бит инде. Бигрәк яшь бала гына булганмын икән. Шул опытымда юк ине. Вазиль Кашапович менән Рейса апайга исән сактарында рәхмәт әйтә алмадым. Шуны үкенечле. Рейса апайның минең белән эшләгәндә бер этюд эшләнеп бит инде. Шул исемдә калган. Мин этюд кадерләндек. Рейса апай кайдандыр залдан йөгереп килде. Кирләгән, йөгереп килде. Мине һелкетә. Шуннан мине этеп җибәрде. Мин егылып киттем. Шуннан ул мине йомшак кына итеп тукмай башлады. Шуннан һәм тартып алды, косагына кысты. Шуннан һәм үзе илай, әллә нимәләр һөйләй. Теге мин опытым юк бит, мин әле аңлап та етмәйм. Шуннан нисектер күземде борылып караным инде. Карасам, шундай әйтелде баян, Нурия апай да әйтте. Күзләрендә шундай әсә һөюе, минең өчен куркуы, теге нисектер әсенүе, бөтәһе бергә ул күздә ине. Менә кемдер әйтте, ундай күзләр бар ул дип. Мин шул күзләрне менә сәхнәдә партнерларымдан эзләйм. Но бик күргәнем юк, ысынын гына әйткәндә. Мин шундай бәхеткә ирештем, ошондай кешеләр белән эшләгәнемә зур рәхмәтлемен. Исән сактарында мен ул рәхмәт һүзләрен әйтә алмадым. Шуны минең өчен нык үкенечле. Ә улар мине үз кызлары кебек яраттылар. Шул хәтлем мине тупылдатып һөя торган Рейса апай. Бәләкәсем минем, бәләкәй булганга яраткандыр инде. Бәпәем ди торган. Рәхмәт һеҙгә. Бәлки хәзер мине ишетерләр. Исән сакта әйтә алмам. Рәхмәт.
Рәхмәт Зөһрә Вазиховна. Беҙҙең театрҙан күп кенә кешеләрҙе исемләп, һәр береһен саҡырҙығыҙ. Барыһын да алып килеп тә булманы. Улар хәҙер ҡайһы берҙәре йөрөй торған да түгел бындай сараларға. Шуға күрә бына беҙ кемдәр килә алды, шулар килде инде. Ысынлап та бына был сараны йәштәргә ныҡ кәрәк. Менә мин беҙҙең театрда ҡарайым да, йәштәр ноҙандар, дөрөҫөн генә әйткәндә, бер нәмә лә белмәйҙәр улар. Бөгөн беҙ барыбыҙ ҙа бәхетле. Әле генә шуны аңлап торам мин, ысынлап та бына ошондай кешеләрҙе белеү, уларҙың тормош һуҡмағында осрап, һинең бәләкәс кенә эҙҙәрең ҡушылыуы, ул шул тиклем ҙур бәхет булған. Рәйсә апа менән Вазик Ашапович бына театрда нисә актриса, нисә артист бар, бер кешене лә буш ҡалдырмайынса, һәр бер кешене занимать итеп эшләттеләр. Һәр ваҡыт дублер, бына тигеҙ итеп бүлә торғайнылар. Минең иҫем китә торғайны, шул тиклем курсалағандарын күреп кешеләрҙе. Шунан уларҙың кешене ныҡ яҡын күреп яратһалар, бына әсәй кеше туҡмап ташлай бит балаһын берәй ялғышлыҡ эшләһә. Бына шулай итеп туҡмап ташлаған кеүек әрләп ташларға ла Магли мөмкин ине. Беҙ Илдар менән улар шундай нәмәләрҙе булды беҙҙең яҙмышта. Мине алар туҡманылар. Үҙҙәренең балалары һымаҡ әрләп. Шунан үҙем хаҡында дөрөҫөн бер журналистҡа һөйләп торам. Күпме, минең хаҡымдың күпмелеген. Рәйсә апа әйтә, Гөлсәсәп тағы бына был үҙеңде әйтһәң, һин актриса, һин профессиональ актриса, башҡаса был үҙеңде әйтмә, тине миңә. Шунан шулай бергә ҡайтабыҙ машинала, уларҙы ултыртып ҡайтҡан саҡтар күп булды. Шул ваҡытта ниндәйҙер радиола йыр йырлай, бер йырсы, матур ғына тауышлы. Уны йәмһеҙ йырлай тип әйтеп булмай. Матур йырлаған йырсы. Рәйсә апай, оҡшаймы ошо йырсы һеҙгә? Шулай йырлау оҡшаймы? Тим бит инде. Тапмаҡсы, тине. Уның Рәйсә апайҙың, уларҙың икеһенең дә бына сәнғәткә ҡараштары, кимәлдәре бик юғары ине. Синтез. Улар бөтә яҡлап та белемле ине. Йырсыларҙы ла беләләр улар. Бөйөк, маһир йырсыларҙы ҡәҙерләйҙәр улар. Уларҙы тыңлайҙар. Хәҙер бит теге театрда эшләй кеше, ҡалған кешеләрҙе белмәй ҙә йөрөргә мөмкин. Улар шул тиклем һөйләшергә бик ҡыҙыҡ кешеләр ине. Рәйсә апаның тағы ла бына шундай һүҙҙәрҙе күп ишеттем Рәйсә апайҙан. Вазик Ашапович артисттарҙы ултырта ине, сәхнәлә беҙ шулай малый залда эшләгәндәр эшләйҙәр, ҡалғандары ҡарап ултыралар, ҡайтып китмәйҙәр. Шунан һәр береһе үҙенең һүҙен әйтә. Нисек уйнаны был? Актер нисек эшләне был? Бына шулай итеп уҡытты ул беҙҙе, Вазик Ашапович. Шулай итеп сыға ине. Шунан Рәйсә апай, бына этюдтарға сығабыҙ бит инде, килеп сыҡмай бер этюд, килеп сыҡмай. Рәйсә апай сыға ла, үҙен дә белмәй, шортлатып ярып һала ҡуя бит. Шунан уның ҡағыҙы була. Ул ҡағыҙҙа шулай тезисеме яҙылған. Ул теге актерҙың һүҙҙәре, нәмәләре яҙылмаған унда. Уны аңлап тамы, уны Рәйсә апай ғына аңлай. Порядок, шу этюдтың барышы. Шундай. Шунан спектакль алдынан беҙ бит инде шарда бар, кем һөйләшеп ултыра, кем грим һала, шулай. Рәйсә апай юҡ. Шунан сығаһың бит инде. Бына мине ҡарарға килә бит инде шу халыҡ дип сығаһың, например, сәхнәгә. Мине ҡарай, шу халыҡ килә микән? Килде икән.
Шына қараған, Рейсапай ултыра кейінген, гримін қалған, уже транс, уже ол шул кіші болып ултыра тегі образ, и оның қырына келіп бір өзі әйтіп болмай. Қырау беріп, қимайған, ол әйтәғіңе матур етіп үндірші, хені оның янына келіп, тіләһән есіп қилана алмайын. Шондай кішілер ені. Беден оқытусылар. Шынан ярангыл ері тұрғанда еткім келе менің. Қазір Рим Хасанов тула Рим деп кіне айталар. Рим. Рим келе музыка була спектакльдің. Шынан правға сақырыла Рим Хасановты. Рим Хасанов ұйқымырап правонды қарай. Ұқлай бет ол кейдер. Вазик қашабыз. Ламай ол. Ламай. Шынан бәй, ұшы түнде тұтқанда Рим Хасанов шиғырын, күйін ялған. Ерлап көрі әткен Вазик қашабызға. Рейсапайда, үлсесек, давай, үйрен әлі ұшы ерді. А то мене жат келтірген дей Вазик қашабыз. Рим Хасанов, тәге турағына, нотық, ноти ерлай бітінде, скелеттен ердан, Вазик қашабыз не понял. Шынан, қазір, менің ғылмалы тауышын, давай, үйрен, давай, ялайық та, таңлаған, менің құшай бұл ерді бітінде. Женские стихи. Женская песня. Иркіші язған бетінде бұл ерді. Түнде, бір түнде. Шынан язық, алды бетінде Вазик қашабыз. Атығы қағылды тұттым да мен өфіге кеттім ұрлап. Рейсапаға айтмейін сәгіні. Ярангыл. Спаю. Шынан қайтқас бірнеше уақыт өпкес Рейсапаға. Рейсапа менге шында асуланманығыз ма деп. Не ішлеп, асуланайым. Не ішлеп, шылай енді, неге олай ұлдайын ішлегенге асуланмай өтінде. Шынан ол менге тағы бір кіз айтты. Сақырған ерге әр уақыт бар. Мен ерлағансы мен айтайын, а то менің айтуым юбкасы потом. Я ведь после армии сюда поступил на работу, и они сөйлешіп, мен радист болып ішледім мұнда, наверху, 2 года. Собственно говоря, bütün спектакльлерінің қора, вещь, значит, удивляться. Там же 88-2 я работал. Удивительная плеяда артистов, вот все, и вы здесь, и те, которые уже ушли, Кудашев, Огайданова, Зайтунов, Пайданова, вот помню, все спектакли пересмотрел. И потом, значит, Салават Ян радист парень, да, ведь вот там ответственный, говорит, да, будешь вести, давай, все, веди, вот тебе партитура. А я там не радистом был, я зрителем был. Я в спектакле углубляюсь, там, значит, смотрю и забываю давать музыку. Оттуда побрежет, эй, там, значит, давай музыку. В общем, это кошмар. Кто там, пленка порвется, Тегорецкий, Шлеганденсен. Спектакль «Ой, Булмаса», Ютдосбар, вот. Я, значит, там забывал все время, я там рейсу по Уне, значит, полностью, ну, очень драматическая ситуация, рейсу по Уне, видишь, да, полностью входишь в эту игру, забываешь про эту музыку, потом оттуда опять. Все-таки музыку какую-то даешь. И мне нравилось, значит, давать вот там, есть же самый драматический, где она дочку теряет. Я там музыку даю. Машина или топы. И шум ешеп, значит, ешеп. Ох, ты меня так громко давал эту музыку. Такой драматизм нужен. Этот скрип, может, на улице даже слышен был. В общем, этот период еще связан с тем, что вот в 80-е, 82-е годы я, собственно, и полюбил театр. Именно вот в этом академическом театре, глядя на этих потрясающих артистов, глядя на этих великих людей, которые уже ушли, которые еще остались, играют и несут вот весь эту глыбу академического театра. Шуннан те менің махаббат театрға
театрга, и я потом начал позже поступать. Башмағымда эшләгәндә мин сәрүәр яратып йырлайым бит инде. Да Илдар ассистент булгайны. Рәйсә апай миңа бер ни күрһәтте. Шул көйдә теге башмакты бирә бит инде. Башмак табылды дигән ердә сәрүәрнең шатлыгын күрһәтергә кирәк. Шунда ул үзе уйлап тапкан шуны, шул көйгә рулады. Шуны тәки менен йырлатты ул шул спектакльдә. Biz гаиләле тату булдык. Календарда иң яраткан байрамыбыз юк. Әмма ул безнең гаиләлә бар иде. Ул да булса премьера көне. Һәр премьера ул безнең гаилә өчен байрам булды. Дип килей журналистларга Рәйсә апай Сайфуллина. Гомеремдә бер кешене яраттым. Шул кешегә кияүгә сыктым, шуның менән гомер итәм. Шул үз баланы бик яратып алып кайттым. Уларды өсөһен дә яратам. Тагын 2 внугым бар, аларды да бик яратам. Ул бала саганың гел генә яратып тора торган яктары булмай, яратмай торган сактары да була. Кайсагында гафу итәм, кайсагында әрләйм, кайсагында төрле саклар. Улай да бөтенен дә нык яратам. Рәйсә апайды искә алганда Вазир Кашапулын ситтә калдырып булмай истә. Улар икесе бергә бер ян, бер бүтән гомер буе бергә баргандар.
сәнгать елъязмаһына тоз өлеш индергәннәр. Уларның дәвамы балалары бүген безнең менән Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьләр театры актеры Башкортстанның халык артисты Марат Сәйфуллин, Театрдар Союзы эшмәкәрлегенең председателе урынбасары Зөмрә Сәйфуллина. Рәхим итегез. Добрый вечер. Конечно, не думал, что так затянется, но все это очень интересно было. Дело в том, что мы с Зухрой тоже хотели поговорить, но мне кажется, сейчас уже все настолько устали, всем бы просто отдохнуть бы. И поэтому я хотел бы просто всех пригласить к столу сейчас. Там перекусим, и там мы все скажем, ну, то, что мы хотели сказать. Хотели сказать спасибо всем, конечно, и хотели кое-что тоже рассказать. Но там будет уже интереснее, потому что мне кажется, что все устали. Я прав или нет? А? Нет, да? То есть продолжим здесь. Молодая актриса, ведущая героиня Аургазинского района, колхозно-совхозного театра, который в будущем станет Салаватским драматическим театром, была настолько занята в репертуаре, что вынуждена была с собой забрать на гастроли зимой маленького ребенка, 1 месяц, который родился в январе месяце, а в феврале месяце уже гастроли. Ну, сами понимаете, по тем временам гужевая повозка, сани, лошадь и по деревням. Ну, холодно, мороз. Мальчик простыл и очень сильно. Приехали в Толбазы. Так. Медики местные сказали, что, пожалуй, жить не будет. Похоже на то, что не будет жить. Нашлась волшебница, которая пришла, посмотрела и сказала: принесите водку. Водку принесли. Она натерла тело маленького человечка, укрыла его одеялом, и вот сейчас он стоит перед вами и рассказывает эту историю. Вы знаете, после этого я очень уважительно стал относиться к спиртному. До сих пор уважаю. Ну, мамочка наша, конечно, она была очень веселая. Она постоянно нас смешила дома. Особенно своими словами на русском языке. Потому как она не очень хорошо говорила, она говорила так. Смотрела в окно, посмотрела и говорит: ну там зима и гололед. Она говорит: о, голый лед. Или, например, мы с папой так работали, как 2 черты. Потом, значит, есть такое выражение море по колено. Она говорит: да, и море поколения. Ну, в общем, вот такие вещи, которые нас очень смешат. Я хочу сказать, что я очень завидую своей маме. У нее был великолепный супруг, который очень много сделал для нее, для себя, и вообще они прожили очень счастливо. Я завидую, мне кажется, мы не дотягиваем до них, конечно. Ну, хотелось бы, ну что поделаешь. Ну, поэтому мне хотелось бы, чтобы мы вместе с вами поаплодировали еще раз. Мама не рассказывала нам сказки. У нее не было такой возможности. Сами понимаете, с раннего вечера, каждый день на выездной спектакль, а возвращается рано утром, нас в садик надо отвозить. Она делала что-то более интересное. Она превращала нашу жизнь в сказку и становилась ее главной героиней. Детские впечатления очень сильные, они запоминаются на всю жизнь. Хочу вам рассказать об одном сказочном эпизоде из нашего детства, из детсадовского периода. 1959 год.
вторая половина декабря, вот так же, как сегодня, наверное, послеобеденное время. Ну, папы нет дома, он в Ленинграде учится, а мама собирается на выездной спектакль. А у нас троих завтра новогодний утренник, на котором мы с Гульсиной должны быть в снежинках, а Марат в белой рубашке с черным бантиком, в черных шортиках и черном жилете. Сегодня ничего этого нет. И мама уезжает. Мы все трое сидим в детской комнате и сильно печалимся. Заходит мама и говорит: ну что, дети мои, а что ж вы так головы свои опустили? Чем опечалились? Мы говорим: ну как же нам не печалиться? Завтра утренник новогодний, а у нас нет костюмов. Мама успокаивает нас: не тужите, ложитесь-ка лучше вовремя спать. Утро вечером мудренее. Утром мама, ласковая, сияющей улыбкой, разбудила нас. И что мы видим? О чудо! На плечиках аккуратно висят две снежинки, нарядные, все в новогодних блестках, и элегантный мужской костюм с черным бантиком. Ну вот, как вы думаете, кто бы мог сотворить такое чудо? Ну, конечно же, царевна Премудрая из известной народной сказки «Царевна лягушка». Мама никогда не позволяла себе, вот при всей своей занятости, чтобы мы к празднику не были в полной форме, в полной готовности. Как она это делала? Ну как? В сказке, она же царевна Премудрая. Таких случаев вот в нашем детстве очень много. Можно было бы, наверное, собрать целый сборник волшебных сказок под названием «1001 день из жизни детей артистов». Вот такая была у нас мама, героиня наших сказок. Уважаемые, дорогие нашему сердцу, артисты Башкирского государственного академического театра драмы имени Мажита Гафури, Салаватского государственного башкирского драматического театра, Уфимского государственного татарского театра «Нур», Стерлитамакского театрально-концертного объединения, вообще все артисты Республики Башкортостан. Огромное вам спасибо. Вот мы сидели с Маратом. Как это здорово. Вы вот представить себе не можете, как вот на сердце вот сладко от того, что вот артисты, с которыми мама работала, которых она любила, и мама, и папа, вот так ее помнят и так любят. Вот огромное вам спасибо от нас. Благодарность, признательность и низкий поклон. Вам огромное спасибо, Зухра и Марат. Огромное спасибо. Ну, сейчас немножко перерыв, и все на ужин, пожалуйста. Надо перекусить. Сейчас мы до конца дойдем. Недолго осталось. Сахна менен хушлашкан вакытта Рәйсә апай Туфан миңле олимпиясыһы буенча спектакль куя. Һәм үзе туп рольдә уйный. Үзе эшмәкәр театр иҗатын үстерү өчен ул күп көч, вакыт һәм вакыт бирә.
1970-2008 yıllarda Bütün Rəsəy Oqırlar Cəmiyyətinin Başqırт bölüksəһinin Məzəniyyət rayında drama tüngərək yetəksəhi olub işləyir. Ol işləgən usulda Xalq Teatrı ismini alalar. Bütün Rəsəy hem Bütün Soyuz kemerində ötkərilən Xalq İcadi Festivallərində көп tapqırlar laureat ismini alayıq olalar. Xalq Teatrı səhnəһində ol 10-ğa yaxın spektakl qoyar. Ular arasında Əsqət Mirzəhitov'un əsərinin sol səsləri, Habibullah İbrahimov'un başmağın, Mustay Kərim'in ayıt tutulğan tündə əsərləri. Özünün əsərin səhnələ kurgəs Mustay ağay bulay tip baha verə. Spektakl kuyusuğı kuğuk, talantlı diyor. Həzir birgə bulurğa yoxsara spektakldən bir ödük baraya kemağa. Özümdü qara, bargli. Öyle buna buramda yırtıp arafta bittiğimiz indi. Gitmeye onun büyüğünden yön çıktım. Şunda men uzunmen fiş var çıktım. Demek mine var ki birinci ayı köprüden içinde bir çıktı. Men oğlum yala bütünler bir şey olup çıkmanın meclisi. İstek! İstek ya, bu kadar ya. Bir kusura da olma. İşlerimde bir kusura. En akıllı, en heybet. Belki nimeler işler ettirmeleminde. Hem de bir özümdü, heybet, eski ananın. Heybet ısınlap da heybet eski bulgan. Bunday kadar gelip durmağımı öğrenir. Eskirimden dürüst yaşadık bir şey, dürüst yaşadık. Bütün bir diğer heybet buldu, dola selamet bulduk. Heybet yaşadık bir şey. İler yaşadık kaderle. Kaliforniya Kitaturgan Ekspres'ka oturtuğu tamamına pasajirlerden orunlarında bulunurlar. Ularның сәнгатьтә якты йондызлары безне һаман да яктыртып тора. Hörmətli kollegalar, biz әле үзебезнең үткәннәребезне, сәнгатебезнең үткәнен, шәхесләребезнең үткәнен искә алдык. Кисәнең хулулыгы хулулмавында хикмәт түгел, бөтәбез дә күңелдә булган тиклемен әйтеп калырга тырыштык.
Чөнки бындай очрашулар бездә даими түгел, бындай очрашулар бездә бик кирәк. Әгәр дә ошо очрашуларда ысынлап та ешрак булса, әйткәннәребезне әйтеп калдырсак, безнең киләсәк монда матур тәрбия алып үсәрне. Буның мисалын Рәйсә апайыбыз бүген безгә исбат итте. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Сау булайык.